Phat ziazia ni ei, ken hong en dingin a maw. Bang a le, a aw, a sa melmel lote ding ciang solo khawng sa thei ding maw. Tua ahih manin ah hong en khinkhian ding, vekin sa khawm ding maw. Tu-in ah in golpi nei ning a cih tawh phatna nei khawm ni. Khut beng ni, khut beng ni. Tua bel sakim nai lo cia a sanna maw, aw tatna ci-in ah, tu-in ah a khi, bang a le khi lang khawng khat ning la khat vei sa kik ning maw. Tha ngah mel lo cia sa sa mai ding. Na sakim mateng uh sa sa ding maw. Okay. Khut beng ni. Hih lam teng bek sasak ni, hih lam teng bek. Ngaihsak, ngaihsak. Aw, ngaihsak ni maw. Ok, vekin sa ni ei. Inn gulpi nei hi, khuapi siangtho sungah lungdam huai na aw, gualzawhna gam ah. Tua hun ka tun ciang, koi mah pauchap ngei kei. Kam tawh kibawl tawh, sing lo ngal a hi lam teng. Vekin inn gulpi, inn gulpi nei hi, khuapi siangtho sungah kum bang huai na aw, gualzawhna gam ah. Tua hun ka tun ciang, koi mah pauchap ngei kei. Kam tawh kibawl tawh, sing lo ngal a. Inn gulpi nei hi, inn gulpi nei hi, khuapi siangtho sungah kum bang huai na aw, gualzawhna gam ah. Tua hun ka tun ciang, koi mah pauchap ngei kei. Kam tawh kibawl tawh, sing lo ngal a. Amen. Tuna a baninah sit nei lo a cih sa ni na maw. I biak Pasian in a sisan malkhat eite a ding kicing hi napi inah, ahi hanginah eite nang le kei hong it maninah a si a pumpi mun khat zong awng lo in eite a ding a nuntakna hong pia ahi manin tua sit nei lo maw cih tawh Pasian min phatna nei khawm lai ni. sisan malkhat kicing napi. Na sisan malkhat kicing napi. Sin nei lo a vekpi nong bawl. Ka mawhna khempeuh nong sawpsiangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi. Tasa lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw humin, ka nunna tha hong nipsan ciang, sin nei lo kei nong it hi. Na deih khempeuh nong pia hi. Simaute tung nunna nei lo, piak theih khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a ding hi. A hoih lam nong vengsak hi. Itna lianpi nong pia Gumpi Topa Jesu. Khatvei nong lawnna kicing napi. Khatvei nong lawnna kicing napi. Ka nai-a nong ompih den hi. Ka tukkun ciangin na khut tawh nong pawlto hi. Nong itna a sungah nong pawlto ciang ka lalna kei hi. Sin nei lo kei nong it hi. Na deih khempeuh nong pia hi. Simaute tung nunna nei lo, piak theih khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a ding hi. A hoih lam nong vengsak hi. Itna lianpi nong pia Gumpi Topa Jesu. Sin nei lo, sin nei lo kei nong it hi. Na deih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei lo, piak theih khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a ding hi. A hoih lam nong vengsak hi. Itna lianpi nong pia Gumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong pia. Amen. Lungdam ei, Topa min a phat mah in Topa in i khat kim ciat pang ta hen. Okay, hun apna hong nei ning maw. Lungdam ung ei Topa, nangmah in Sabbath School hun sun hunpite nong zawhpih khit ciangin ah, ei hunte kipan thei kik ding ka hih manin na tungah lungdam hong ko ung. Hih hun sungte khempeuh na Kha Siangtho hong makaih inla, a pat pan a laizang a tawp dong nuamtak nong gualzawhpih nang Jesu min suang thu kong ngen hi Topa aw. Amen. Hunte khempeuh chairman-te tung ap ni. Happy AY. Gilvah hia? Okay. Zing hun le sun hun hong cidam taka hong gualzawhpihna tuni AY hong kipansak kik thei Topa tungah lungdam ko masa hang. Okay, Lai Siangtho sim ni na, hih tangah i muh hia, Late 133, a neu 1 i vekin sim khawm ni maw, i kipat nadingin ah. Khat, nih, thum. Sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam. Okay, lungdam ei le, a sim mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tu-in ah AY kamciam lamah pai hi ni na, AY kamciam hong makaihsak dingin ah Thang Boih a om hia le? Om kei. Oh, Thangboih. Thangboih in hong makaihsak ding a, tua khit ciang khangnote hong apsak ding a, Pa Cin a sam hi ni maw. Khangno teng i vekpi in ding ni. Wei ngimna. Tubulphuh. Junior kamciam. Senior kamciam. Ewai thukham. Ewai thukham. Ngen ni. Hehpihna le itna tawh kidim kong biak Pa Pasian, Topa lungdam ung, tun na tate nong itna le nong hehpihna hangin tu AYA hun tungah Topa hih lai-ah nangman khangnote Topa ki-apna le nangmah sungah kamciam hong neih mah bang Topa nangman thupha hong piaksak in. Topa hih khangnote Topa ka pawlpi sung uh ahi zongin Topa nu le pa adingte ahi zongin Topa khua le tui adingte a kizang tanote hisak nangmah in na gam le na minthan nading hong zatsak a thupha nong piaksak ding ka Topa Jesu min suang na khut siangtho a pen thu kong ngen kong biak Pa Pasian aw. AYA kamciam makaihsak Tang Thang Bawi hi ta leh khangnote ngaksak Pa Cin tungah lungdam mahmah hang. Tuna kamngah genna a neu a lian a ci zo zahzah a sam hi ni. Topa pen tu banga kei hong ci pa hi a, bangmah kisam kei ding hi lo nawn a, kei hong lum a, tui piang nga hong paipih hi. Ka nuntakna tha tawh amah hong dimsak a, amah minthan nadingin thuman in, thuman lampi ah kei hong hi. Humial thupi nangawn ka nawk hangin ka lau het kei hi. Bang hiam cih leh ka muh tuk leh ka ciangkhut kei hong lungmuangsak ding hi. Ka galte omna mai-ah kei a dingin an hong lui hi. Ka lu sathau hong nilh a, ka hai hong dimlat hi. Hoihna le hehpihna ka han tawntung in kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Late 21 tang 1 pan tang 6. 23 tang 1 pan tang 6. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. John chapter 3, verse 16. Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Worship the Lord with gladness. Psalm chapter 100, verse 2. I have not come to call the righteous but sinners. Matthew chapter 9, verse 13. When I am afraid, I put my trust in you. Psalm number 56, verse 3. You are my hiding place. Psalm chapter 32, verse 7. Give them something to eat. Matthew chapter 4, verse 16. John chapter 11, verse 25. I am the resurrection and the life. He who believes in me will live even though he dies. Revelation chapter 19, verse 16. On his robe and on his thigh, he has this name written, King of Kings and Lord of Lords. Sing for joy, Psalm chapter 95, verse 1. Love your neighbor as yourself, Luke chapter 10, verse 27. Itapi ko te te tai we cia ko ci ta ta wa fat wa. Late number 23, tang 1na. Topa in tuucing banga kei hong cingpa, kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Dear friends, let us love one another, for love comes from God. 1 John chapter 4, verse 7. Paunak a lian 3 a neu 1. Ka ta aw, kong thuhilhte mangngilh ngei kei inla, kong thungente phawk tawntung in. In the same way, I tell them, rejoicing in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Luke chapter 15, verse 10. Topa hoih hi, lungsam hun in a mite huh a, amah bel mite liptakin sem hi. Nahum a lian 1 a neu 7. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Isaiah chapter 16, verse 22. Kamngang Cihsak Mimal Kim a neu a lian Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuna min phatna lamah a pai hi in, Pasian phatna hong neihsak ding in Ruth, Ruth Kim maw, Ruth Kim a sam hi in, tua khit ciang kiginsak ding in Nau Tawng tawh, Thang Thang tawh, Timo tawh na kiginsak le uh cin maw. Tuna Pasian phatna Ruth Kim a sam hi ni. Mai a khat zaw hi ding hi, awk gaihgaih lua. Hu sang thei khempeuh in Topa min phat ta hen ci la tawh Pasian phatna hong nei ning. pawlkhatte in gammang in lam a hai taitai. Topa aw, kei lel nong phawkkhak thei nuam si. Mite in hong taisan in, Satan lam pial khin zong leh, puk lo ding Topa, kei hong hehpih in maw. Mawng nei lo Topa itna, bei ngei lo Topa phatna, kikhel lo Topa hoihna, kicing hi kei tungah. Thang tawntung tawntung hen, mang tawntung tawntung hen. Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. Mawng nei lo Topa itna, bei ngei lo Topa phatna, kikhel lo Topa hoihna, kicing hi kei tungah. Thang tawntung tawntung hen, mang tawntung tawntung hen. Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. A hoih tak le lam a hoih tak tawh Pasian phatna neisak Ruth Kim tungah lungdam mahmah hang. Tuna Bible study te dena ka gen maw, Thangthang tawh, Nautuang tawh, tua ciangin ah Timo tawh amau hun tawm a pia hi ni. Ko Friday ni-a Bible study ko ka sin teng gen ning ei leh. Nu le pa zahtak ding khawng hong kisinsak in ah tua hi ciang. Zomi Lai Siangtho pen 1915 ah a ki-atna khawng hong kihilh in ah tua hi ciang Lai Siangtho pau masa Aramaic khawng, Lai Siangtho pau nihna pen Hebrew khawng, Lai Siangtho pau thumna Greek, a lina Latin le a ngana English, tuate hong hilh in ah mai Friday ciang hiah lawmte zong paisak inla Jesu min tawh hong ngen hi. Happy AY. Friday ni ta Sia Kim Pun Bible study ta hong sim. Friday ni ta ka sim den un ah tun note tungah hong hawm sawn ning. Hoih ka sak in ah hih vantung mite pen mihingte bang hang tan thei lo hiam? Amau zong piansak tawm mai ciang tan thei lo. Tua Topa Jesu eite tangin hong sih tua mah hoih sang. Friday ni sial a Sia Kim Pun Bible story hong hilh hong gen ning. Vantung mite in ei hong tan thei lo. A nihna. Mawhna kipatna pen huatna pan kipan. Jesu min suangin thu ka ngen. Thum. Ko zan ni a ko Bible study sin un ah gen ning ei. Nu le pa mawhna bawl lo ding. Nu Nu le pa zahtak ding, mawhna pen haza tung pan kipanna pen Noah pan kipan Pasian thu kam zol ding, vantungah a hong pen thu kam zol mah a. Tua teng hinte, lungdam. Ok, guai, lungdam mahmah ei. Friday ni simin ah hiah dena naupangteng gen dan mah in ah Sia Kim Pui in ah mane Bible study ang neihpih in ah, khat veivei a neu tawh a lian tawh kigawm kai tak ciang uh a ko i kikup dan, ko i study bawl dan a ka neihte uh pen amau a na mat phak tantan uh pen a ciapteh uh hi in ah mane. Hi in ah nu le pa mawhna bawl lo ding cihte zong a man hi pai maw guai. Hi in ah, amau ong gen pen a zate in ah i mat thei a, i san thei le, i zuih thei le ei a dingin ah a manpha hi ziau cihna hi in ci in ah tua na telsiam un la, tua khit zawh ciangin ah naupangte pen tua dan ah a kipat ta pen amau tu laitakin ah a tel lian lai lo hang a sisan in tua tengah ong kipeipei ding a mane, a khantoh ong goltak uh ciangin ah tua teng pen a nuntakpih ding uh hi cih tua ong dingto mane naute. Ong kipat tung lian in ah ko Bible study nei, tua khit zawh ciang la sin, tua khit zawh ciangin ah thu ka ngen uh a, hi in ah thu ngetna pulakna ka neih uh ciang a pulak ding uh zong thei lo. A pulak ding uh zong thei lo in ah, a hiang ah, U Kim Pu mah in ah zing ciangin ah Sabbath ni nuamtakin ka zat theih nading ci a kipan lai phi nading hi in ci a, a khatveina ni a kihilh ahi ve. Tua khit zawh ciang ko teng i kipulak dan teng pen amau ong za in ah, a ni nihna le zani ciangciang ni thum hi ta in ah, zani ciangciang bang pen bangmah gen kul nawn lo. Thangthang bangin bang pulak hiam cih leh ka lai phina ah hoihtak ka phi theih nading, ka sangkahna ah ka lai huanna hoihtak ka huan theih nading ci a kipan zing ciangin ah Sabbath ni sawlu sa ding ka hih manin ah Topa nong ompih nading ci a pulak thei hi mane. Tuate pen a kihilh hi nawn vet lo in ah naupang kum 7 kum 8 gual khat in tua banga pau theih nadinga mane, thugen theih nadinga skill ong neih pen manpha mahmah hi. Tua ahih manin ah nu le pa a dangte in ah ahi zongin ah naupangte pen no i khut sungah om leh tua bangin ah hilh thei lo ding uh cihna, tua ciang a mun mahmah environment pen a kibat loh tak ciangin ah inn a na om uh tak ciang a nu le pa tawh om in ah lung nuam taka lotlat taka comfort zone ah om in maw, om in ah hih teng a om tak ciangin ah ko a ute un ah tua dan a ka kihilhnate uh tungtawn ah pen amau tampi ong sin in ah phattuamna nei mahmah ahih manin ah nu le paten zong na tate uh lungmuang takin ah hih mun ah Friday ni, naupang kum 8, kum 9, kum 10 te zong mane ong kha un ci-in ah tua ong gen nuam ing. Tua khit zawh ciangin ah khangno zani zong pen Sia Thang Pu in ah nasia takin ah solfa pen a beat maw ong hilh in ah naupangte a ban a ban a ka cihsak uh leh hih thei in ah, a hiang Sia Kim Pun hih thei lo maw. Hin la ka siam hang solfa bel siam keng ci ngaungau sam a man zong naupangte zong kihilh thei leh nang zong kihilh thei ding ci ko luat vet lo in ah amah deih taka cisak in ah Thangthangte zong amau music a siam ngiat den a lasakte zong mane, ahih tak ciangin amau thei ziau e, solfa beating hih tengah, hih teng tah bangzah, tah li, one, two, three, four, one, two, three, four. Ok, tah langte koi dan, one and two and three and four cih dan a kihilh pen naupangten thei ziau maw. Tua ahih manin ah naupangte a naupang lai mah uh in ah thei ziauziau in ah a gol uh ciangin ah thei haksa sa ahih manin ah a naupang lai mah uh in ah Tua dan a thu tampi i hilh a mate, thu hoih tampi i guat theih ding pen thupi mahmah hi. En thu hoih tampi i guat kei leh thusia pen ka cih ciang thu hoih lo ci mai ni maw, a muhna uh tungtawnin, a phone uh a etna uh pana a muhna uh tungtawnin thu tampi pen na sinsin ding uh a, tua se sangin ah mate, biakinn ah Pasian thu, lasak theih dan, Pasian phat theih dan, thugen theih dan a kisin uh pen manpha mahmah ahihna tua hong gen ning nah. Tun ka Bible study uh pen ni thum bek hi pan hi maw. Ni khat in ah minute 45 tak ka sin uh pen ni thum bek hi pan in ah naupangten tua dan ah hong pai thei, hong ding thei, hong gen thei, kei bang hong ki, Sia Kim Pun zong tampi hilh kente maw, tua na muh dan hi lian hong ci hauhau hen la, a pat pan a tawp dong Kim Pu hilh dan ah hong gen hi leh pen kei bang a bangzah ta hoih hang mate, tua pen sang pha lo e, sang pha lo ka cih ciang, bangci diam, tua sangin ah amau i ciapteh teng lian, amau i leih teng lian hong simsuk uh pen tua pen maw, kei bang pitih nei lua e maw. Tua ahih manin ah nu le pate a ding zong kipak huai mahmah le lungdam huai mahmah ahih manin ah tua hong zawn ngaungau hi ngei. Tua khit zawh ciangin ah khangnoten zong a hih theih nak leh Friday ni nitak, dena lasa dingte zong mate, hunpi a lasa dingte zong, AY lasa dingte zong in ah nai 9 ciangciang bang hong lap thei leu cin, music tawh keyboard bek tawh ahi zongin ah neucik khat lem tuam, lem leng tampi sak ciangin ah zaknop tuam mahmah hi. Tua ahih manin ah Bible study pen nai 10 panin ah nai 10 le minute 45 ciang kan a hih uh a, tua khit zawh ciangin ah nai 10 le minute 45 pan 11 le lang ciangciang bang la sin, solfa sin, nidang bel la bek sin in ah la ngah ziau. Hi in ah solfa pen kikhangto tuam lo ci ni maw, tua khit a beat khawng zong kithei se lo. Ahi zongin ah zani a kipan a pen a beat one, two, three, four ci ngekngek phei beng setset a ka na sin uh hi in ah tampi takin zong phattuamna nei ung cih tetti hong khan pah hi maw. Hi in ah tua khit zawh ciangin ah la sin ka man tak uh ciangin ah thungetna nei in ah, thungetna hun ah zong mate, thu ngen pongmawk bek hi lo in ah, tetti pang nuamten pang, tua khit zawh ciangin ah thungetna pulakna kinei in ah, mimal ading i pulak khit zawh tak ciangin ah pawlpi ading, i siate ading, elderte ading, deaconte ading, tua khit zawh ciang Dorcas te a kipan khangno member tuamtuam ah music te ahi zongin ah, media te ahi zongin ah, nasia takin ah thupha pia in ah, hih biakinn mahmah zong deihtak a thupha pia, tuni hong kikhawm teng mahmah zong deihtak a thupha hong kipia sitset hi maw. Tua ahih manin ah tua mun ah khangno tampi kong lunggulh uh a, tua khit zawh ciangin ah zong elderte ahi zongin ah, nupi papite ahi zongin ah khangnote tha nong piak uh a, nong kithuahpih na man uh ciangin ah, na lawp uh ciangin ah nong kithuahpih zel nading zong hong zawn ing. Hi in ah nung deuh khat in ah Pastor Thlenga in ah USA ah khangnote a pattah ding, Bible worker ding kisam hi, khasum dollar 4,500, a local church in 2,000, tua khit zawh ciang a tunglam pan 2,500 cih dan a post ka muh tak ciangin ah mun dang ah khangnote a pattah ding, khangnote thu tawh, Pasian thu tawh pattah ding sum dollar 4,500 tawh a kicial nangawn pen kimu pak nawn lo hi guai. Hi in ah i pawlpi in ah khangnote mate, Pasian thu ah naupangte hong pattah nuam, khangnote Pasian thu ah a lawp neih i tak ciangin nakpi takin lungdam huai a, nakpi takin ah thapiak huai hi cih tua zong hong gen nuam lai ngei maw. Topa in ah naute zong thupha hong pia hen la, tua ka sin, tua ka tunna uh pen mate, kal bang hi leh kal thum bek hi pan hi. Tua ahih manin ah hong pai lai ding hun saupi, a kum uh zong kum 10, kum 11, nautawng kum 13 cih ciang, kum 14 cih ciang hi pan hi. A nuntakna uh saupi om lai manin ah tua a dingin ah mate, Pasian thu mah kisam pen hi. Tua ahih manin ah a nu le pate in ahi zongin ah na tate uh hih lamah hong hawl un la mate, hong sawl un la. Tua khit zawh ciangin khangnote, nasep nei pak lote ahi zongin ah, tua khit zawh ciangin ah Friday nitak hun ngahte ahi zongin ah nong kihel hamtang nadingin ah tua hong zawn hi ngei, lungdam mahmah hi. Hunte chairman te tungah ap kik hi ni. Naupang teng makaihsak Sia Kim Pu tungah zong lungdam mahmah hang. Tua ciangin ah Friday ni a gensa mah bangin ah Bible study le lasinna om ahih manin ah khangno hong pai lote nong pai kimciat nading uh hi pan zawn kik ung ei. Tu-in ah a banah Pasian min phatna a ngai hi ni in ah, Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Nu Zo Dim. Tua sungin ah sumpi donna lamah a pai hi ni in ah, sumpi donna, sumpi hong donsak dingin ah Sian Kim le Puite in hong donsak dingin ah, apna hong neihsak dingin ah Nu Lun Sen in hong apsak ding hi. Hello, hello. Hello, hello. Zan lo bisa hia guai? Oi sai, sorry ta kei. Lawp lo liang sumpi ap ding teng pai vat vo. Sumpite ap ni. Mong nei lo in a tong in a kote hong cingkem van a mang kote biak Topa, ka hunte uh a pat panin a i sumpi donna hun ciang dong nong gualzawhpih manin lungdam mahmah hi ung. Hih sumpite a khia mimal kim khat ciat hitaleh, a kizo nai lote hitaleh, Pa aw, nangmah na kibangin thupha hong piaksak ngiat lai ta in. Hih sumpite mahmah a kikepnate ah hitaleh, a kizatnate ah a tangzai sumpi hong hisak ta inla, kikepnate ah zong patau kang miguta buluhte tawh nong kipelhsak a, nong kepsak ngiat ding uh din muan dang suan dang nei het lo ka Topa Jesu khat bek min suangin hih sumte hong ap ung Topa aw. Amen. Ok, hih a ngah dia guai honsak vo leh. Hello, hello. Hello, hello. Hi na, Pasian pen itna hi na, thuman thutanna tawh kigawm hi. Ei a tak cianga pen thutanna pen zui mahmah in itna in tonkhawm lo hi. Tua hi ciang mi khat a khialh teh ahi kei leh mi khat i muh theih loh khat om tak teh thutanna pen kei ahi ci na, i thumanna kilak nuam pahpah hi. Tua pen Pasian a, Pasian i thumanna pen zangsak in a, a itna pen Pasian zangsak in a, en a thumanna pen, en a thutanna pen zang nuam pahpah hi maw. Tua dan dih lo in a, mi khat a khialh ahi kei leh i nuntakna sung mi khat i deih kei leh, a thugen i zak theih kei leh pen, tua pen thutanna le itna tawh kigawm a it theih ding ahi ve. Tua en mi khat it theih loh tak ciang bang ci, a thutanna pen ei lam a zang in a, a itna pen Pasian bek zangsak, tua tegel pen man lo ci ni maw. Tua hi cianga Pasian pen itna, thutanna, tua hi ciang zong Khristian nuntakna itna le thutanna pen kigawm den ding. Tua in a pen bang ci, mi mawhna na muh leh zong pen thudam takin a va gen phei ding a, a khialhna uh va gen ding. Hei, cih bangbang gamgamte kingah lo. Tua pen Khristian nuntakna hi lo cih pen tuni in a, a masan kigen nuam hang ei. I gen nop tua hi kei. Den a naupangte na mai-ah Lai Siangtho hong gen tak ciangin a, tu laitakin a Kimpu a si hileh ka lungkim mahmah ding hi, a si hi leng zong. Hih naupangte in a a zak sau hi phial zongin a, cikmah in a hih bangin a thu a tel siset uh zang kha nai lo ding hi. Ahi zongin a, hih bangin a kei i kam pan ahi zongin hong genkhiat tak uh ciangin a, hello, okay, sorry ta kei. Hong genkhiat tak uh ciangin a, ka lungkim mahmah in a, Topa Jesu in a thuman thutak tampi a hilh mite vantungah aksi bangin tang ding hi ci a gen mah bangin a, mi tampi ka hilh zo kei zongin, ahih kei leh no a gol khinsate kei hangin a tampi na piangthak kei vua, Topa lam na kinai zo kei zong un a, hih naupangte ni khat ni tak gol takte ka U Kim hangin a ken Lai Siangtho sin masa pen ing ci a gen kha ngel in um hi. Tua ahih manin a, hih naupangte hong genkhiat uh ka zak ciangin a ka nehno suak in a, Topa ka lungkim mahmah in nong piak, hih bang hun pha nong piak, nong piak zahzah tawh a neu a gol ka lungkim mahmah ci in a Topa tungah lungdamna na ko hi. Ok, lungdam hang in a, i hun pen nai 5 ma man ding maw, nai 5 ma man ding in a, man baihsak mahmah ni in a. Tu in a special program i cih mah bangin a, i vekpi in a thu gen ahi zongin lasa ding kiseh gawp hi lehang pen hun sau ding e maw. Hi in a tu in a ken hih teng pan hong seh ning in a, a kiging khinsa vive ahih kei leh Adventist cihte pen i neu tung pan Lai Siangtho i theihsa vive hi in a, Pasi kihehpihna tawh mai-ang paisak inla. Tua khit tak ciangin a, nupi lamah, U Palte, guai, hong leng zetzet dih vo, hih a mai-ah mi giat khawng sam dih ni. Bang hong hisak ding ka hiam cih pen lau kul lo, lau peuhmah kul lo, ken hong vua lo ding maw, na lau peuhmah kei vo. Tua khit tak ciangin a, papi lamah hong kikhawm thei tuni hun hong ngah kuamah le guai. Hun a ngah melmel nai lo. Upa pa zong, upa pa ci kha, sorry, Pa Cin. Pa Cin maw. Pa Cin lo hehpihna tawh mailam hong paisak inla. Tua khit tak ciangin a, hia, Pa Lam i zi, a min bai paka le, Nu San, hehpihna tawh mailam hong paisak o lawm. Nu San. Guai, ka khuak hoih lo in a na min uh a kiphasak hi peuhmah lo maw. Hong lot ngah pahpah lo ka hih cianga, ha? Ok, Pa Mung Kap, Sia Thang Pu in a, Pa Mung Kap zong su tawh nei guai, Pa Mung Kap zong hehpihna tawh hia mai-ah mun hong laksak un, lau kei vo guai, Pasian thu kikum dih ziau. I vekpi a hun ngah kim ding maw. Pa Mung Kap, tua khit tak ciangin a nupi lamah kua om lai hiam cih leh. Pa Mung Kap om nawn lo maw. Ok, Pa Kim Neu, nang kah pau le lawm. Pa Kim Neu hong kah to inla, nupi lamah, Nu Huai, Nu Huai hehpihna tawh kah to ve maw. Sila Kuching Nu Huai. Huai Cing. Ha. Nu Huai Cing. Pasal thum hi ta maw, pasal khat in sam lai inah, kua deih hia le, Sia Thang Pu. Pa Mung Kap ciah khin, dena na gen pen. Khan tel lai deuh, papi lam pan. Hun a ngah ngei melmel lo, ahih kei leh hong kikhawm ngei zo melmel lo. Kua om a le guai? Pa Sawm, ok, Pa Sawm ci guai. Hei, Pa Sawm hehpihna tawh a nu, a inn, hiah pulpit lamah mun hong laksak pak o maw. Sau vei lo ding. Ok, tuna nupi lam panin a kua om lai ding hiam cih leh. Nupi thakte bel biakinn ah active lai peuhmah tu ciangciang. Amau hun pia nai kei ni na, kua om ding hiam cih leh. Lawp lua maw lawm. Ai kei lau lua liang maw, mai khawng buk sawm mawk le. Ok, Nu Cingpi. Ya, Nu Cingpi zong. Ha, a lawmpa tang ci nei. Hong pai to lawm nang nungak lam, a nupi lamah. Lili, hi ta maw. Hun sau lo dei ciangah, mit khat tuak la beh lai ne ka lak nop. Pa Sing. Ok, Pa Sing maw. Ok. Tua khit tak ciangin a nupi lam panin a kua om lai ding hiam cih leh. Hun ngah ngei zeuhzeuh lo pian. Ok, Nu Khawmpi, ha? Ok, Nu Cingno maw? Ok, Nu Cingno paisak o le, lawmte a nung lam panin a, Nu Cingno su tuan in a. Ok, hi teng maw? Khat nih thum li nga. Hehpihna tawh, hong leng ziazia tawh le lawm. Ahih kei leh tuan tol pian ta nei le zong telsiam dingin damdang pai inla. Ok, tuna i gen ding pen na lungsim sung uah no zong na ki-ap un la ci leng la, hong lausak mahmah ning in a, ki-ap luat kul kei ahi zongin a, Topa na bang hopih nuam hiam cih na lungsim uah no le no mate, Topa bang hiam nong gen nop, hi teng ang kisam gimgam a mate. Bulpit ngah ding zong baih lo e. Papi khit te maw. Hi in a, tuna kong gen ding pen gentehna in a, Lai Siangtho 66 thei hi ve maw. Lai Siangtho 66 thei in a, tua lakah gentehna numeite bang hi leh Esther, Sarah ci a kipan mate. A tuamtuam numei, no pen numei lam tel ding maw. Ci leng a haksa lo tam thei lo numei. Mi nga bek na hih ciang ua numei na theih uh pen nga bel Lai Siangtho sungah a min i theih mahmah om buang in te mate. Ok, mi nga. No lam panin a numei mi nga, no i deih penpen. Pasal lam ten zong, pasal lamah Lai Siangtho sungah na deih penpen uh mi nga. Gentehna ken David deih ngei ci kai ve maw. Tua David deih ngei ka cih pen, ka deihna a hang nambat khat tuang gen ding. No hun nong sang pia lo ding kai maw, kong dotte beng dawng ding. A nihna, bang hang deih hi ven maw khatna. A nihna, tua na deihna tungtawn in a, i sin theih thu ama thu na theih penpen tuang gen ding. Tua khit tak ciangin a, mipite in tua ama tungtawn a, i sin theih ding ten khansa, hih teng thum hong dawng ding maw. Ok. Tua hi ciangin a tua ken a phi teng, a question teng hong gen khin. Hih lam pan pan ni lawm nang bangci deih a Lai Siangtho na man lian lo hang sang a sang tum sam cia. Ok. Hi in a hiah Pa Sawm in hong pan hen la maw. Lai Siangtho sungah min na deih penpen pasal lamah. A question tel mate, na deih pen hi ding tuate bang hang deih khatna gen ding. A nihna tua a tangthu na deih penpen gen ding. Tua a tom cik a maw gen ding. Tua khitte i sin theih ding bang mian tua dang gen ding. Tua hi in a, hong gen masa uh la, a min bek gen phot ding maw. Tua khitte ngaihsutna pia kik ding. A min hong gen masa uh le khat. Lai Siangtho sungah tha ka ngah mahmahna pen Late nambat 91, 14, 16. Hi deih mahmah ing in maw. A min nong gen dia gen, a min mi, a mi, tua pen. Tua pen. David kumpi pai pah mai phot lo dia maw. Ok. Na pai pheu le. A min bek gen phot ding tua khit tua question teng na ngaihsun maw. Ok. Ken bel Joseph tangthu mah heu ye. Ok. Na kipas phei bo le. Bei maw le Pa Mang. Tam luai cia. Peter zong thupi sa ing, a siatna om hang maw? He, tuate i gen a lo Peter i phot ziau ding na gen ding. Ok. Ken pen nungzui tawh hang thupi sa ing. Ok. Daniel. Ok, nungakte. Mary maw. Ok. Lut. Okay. Hana. Okay. Very good. Mary. Khat in ci khin vo. Mary dang na ci le bel a thu tuam maw, Mary bel li bang om e Lai Siangtho sungah. A na gen nop kibang ne, ca dang khan telsak ko, hehpihna tawh Nu San. Esther khong om e. Oh, okay, Naomi, very good. Mansila nu maw, Mary. Na Mansila nu bel a min kiat kei. A sila nu a min kiat lo, servant nu ci zo maw, a nasem nu. Okay, Mary maw. Okay, man ta maw tun. Na ngaihsutna uh tun a masa lam pan pan dih ciangah, nang a om ta na, Pa Sawm. A question pen, na min gen pen na deihna hang gen ding. Tua khit teh a tangthu tawm na deihna, a tangthu tua tawh kisai na theihna tawmcik gen ding. Tua khit teh i nuntakna sungah i nuntakpih theih ding, mipite tua hopsot ding. Okay, tua teng dawng uh leh. Hi David kumpi kong telna pen hong bul gen deuh se ning in maw guai. Ya, minute 1 te, minute 2 pan minute 3 maw. Tua le a tomin haksatna sungah ka ompih dinga, amah pahtawi ka hon khia ding hi cih pen kei deihna hi. Mipi lam pan zong a tungteng behlapsak zaw amau no telsiam zaw pah ni uh teh. Tua val bel man lian. Okay. A dangte hehpihna tawh a khatna na deihna hang gen ning maw. A nihna a tangthu tawmcik na deihna bulpi pen. Gentehna David bang hileh mawh mahmah napi na hi zongin ah Topa na mawhna maisak veve. Tua ahih manin ah cih mite tungah amau i ten khansa sin theih ding thu gen ding. Tua teng hi ziau a sau zong kisam lo. Ahi hang tawmta kei i deihna pen hehpihna tawh hong hihsak leu cin lunggulh ing guai. Kei a pen Joseph mah de. Joseph pen a thumang mahmah khat hi in ah, a nu i mah de. A nu in thupha ngah ding deihsak luai ciangah a pa khemna hangin ah aman zong a pu i khemna na thuak kha, tua mun pen ah bale khemna i hih lo ngiat ding cih tua bulphuh a ka lak hi. Amen. Tua dan keukeu zong ngah lelei guai. Peter pen thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, zan thapai a ngasa bengin ah khat zong man lo mah de. Ahi hangah Topa Jesu in Peter gei-ah tua lamah pai in a cih ciangah, a zan thapai a benna uh hi napi in ah, ahi hangah Pasian thu manga pai ciangah pen gunkuang sungah zong ta loin, a gunkuang uh bang kilek ziahziah ci lo hiam mate. In cih dan hi in, ei mihing hanciamna tawh lungkia i kisakna mate, hi lo i kisakna hang khat pen, i thanemna khat pen, Pasian tungah tha laina mate, Pasian in hi in hong cih leh nial lo a i sepna le pen gualzawhna ngah ding hi hang cih ken tua gen nuam ing ei. Ken pen Tuiphum, Lungdui Zawhang pen thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, amah pen Lungduite lakah nau pen, nau kum tawm pen le nau bang pen ahi mah banga, amah pen bang cia, amah sang utate zong zahtak, ciang in ah, pi bawl ni maw. Topa Jesu tawh a kikhol laitakin zong nitak an ne dinga a gei-ah tut laitakin ah, amah pen Topa Jesu in ah, tuni tak ciangin ah note in kei hangin ah na kikhen sang ni vang, nungsia ding a cih laitakin ah, aman pen a angah kingam hi cial se in ah, tua pen Topa Jesu pen pa mah bang ahih leh u banga bawl in ah it se cial tua pen, aman pen a pau le bang cia, ute naute aw, khat le khat ki-it ni ci, tua mah bulphuh cia ken tua teng thupi sa tua pen ngen nuam hi. Amen. Daniel i theih sasa hi mate. Daniel pi ka sakna in ah, hih Babylon gamah saltan tak ciangin ah, kumpi huang sungah om tak ciangin ah, kiphatsakna nei lo, Pasian mah bulphuh in ah, thu mah ngen, humpinelkai kua sungah kikhiat zongin amah tawh humpite kam sung pen Pasian in ah humcipsak in ah, Pasian in kemcin in ah, hih mun santakah ei mi, eite denah ettak cing ka sakna, hih Khristian hi lo maw, hih Babylon dawibiate lakah saltang a om tak ciangin ah, Pasian um in ah, thungette khan, thungette bangci dia, palsat het lo in ah, puangman taka amah a giak in ah khan sungah Pasian tawh kihona nei. Tua mah bang eite zong mah tawh hih gam mi lei mi gamah i om tak ciangin ah mite bangin ah hi lo in ah mite a dingin ah khuavak a tangpha cih bangah al i suah nadingin ah tua in thupi sa ing ei. Amen. Ken ka ming lai sei sai kik ning. Okay, ရတယ်။ Dena bel tel kha mawk in. Ken Esther sa ing ei. A mite i suahtak nading ngiat a maw. A mite kiangah, na khatte kiangah zong hi leh aman note an en un la, ken zong an vekin an tangin thungen in la, tua khit ciang kumpi suahtak nading i va gen ning a cih. Tua pen ei kiang zong gen, ei ken koi dan a nuntakpih thei ding. Okay, Esther mah bangin ah mipi ta dingin ah na hoih sem ning maw? Na hoih sem. Ken pen Lut thupi ka sakna, amah a lawmpa in sihsan mah ta se le, amah in a teeknu nusia lo in ah, a teeknu zui tawntung ahih manin tua thupi sa ing. Eite zong numei nunga i nuvung le siamah siani i grammar lak mah banga, i teekte a it thei dingin tua kei deihna tua hi teh. Amen. Ken Hannah Samuel i a nu ka deihna pen, a deihna pen, mite in leitung mit tawh a et cianga tangtung thei lo ding hi mah ta se le limtaka, deihtaka thu ngen in, a thungetna pen Pasian in pia ngiat in a deihna a tunna tua thupi sa ing. Eite zong mate, na khat peuhpeuh i hihna khempeuh ah, i kim i pam ah mite in hong muh ciang, tua hi bel, tua ci bel, bangmah hi thei kenteh, piang thei kenteh ci mite in hong ci mah ta se le thu ngen in ki-ap ngiat hi leng. Le, Hannah banga Topa in i ki-apna teng za ding thupha hong pia ding hi ci tua gen nuam ing ei. Amen. Bang a le didak hi a mangngilh. Naomi. Naomi, yes. Naomi. Naomi banga kuamah peuh hoih theih nang hi lel lo dia. Naomi banga i hoih theih nang. Te hoih ding maw? Hoih ngai ding. Okay, very good. Ya, Naaman tangthu i theihsa mah bangin ah maw, Naaman i silanu ahi mate, tua amah silanu ahih hangin ah, amah pen naupang ahih hangin ah Pasian tawh kizom den in ah, Pasian tawh kiho den in ah, tua danin ah om ciangin ah Pasian in ah mate, amah tungah theihtheihna pia ci ni maw, Pasian i a theihna hangin ah, tua ciangin ah tua ama i gen kam khat mate, a boss pa ci mai ni maw, tulai pau in a gen le hang, a boss pa kiangah kam khat tua danin a genna hangin ah, a boss pa in pen tua a try ci ni maw, a natna teng i tua a damsak, a damlawhsak pen maw, tua pen thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh upna kisam maw. Upna na khempeuh pen Pasian i up le hang pen na khempeuh pen piang thei hi, hong damsak thei hi, a dam lote i zong mate, hong damsak thei hi cih tua pen kei i thalakna hi in ah, i vekpi in zong, tua i Naaman i silanu banga mate khat i banga le good words e maw, khat le khat kihawmsawn thei ding e maw, tua pen hong hanthawn nuam ing ei, lungdam. Amen. Khut beng tawh mawng le guai, siam thei lo ei. Hehpihna tawh na tutsak vua le thumang mahmah uh cei guai. Hi in ah, hih dan tak ciangin ah, a thei lo tata ding ahih kei leh i maizumsak nop cih man hi lo zaw in ah, i theih kei leh zong mate sin ding ahih kei leh mate, hihte hangin ah mailam ah kipuahphatna nei zong om ding cih i deihna hi in mate, no zong kong muan mah bangin ah hoihtakin ah hong phi thei setset in ah, nakpitakin ah hong pakta ing. No gel lo ei zong sang i kahkah pong hangin ah thakhat hun tawh bang kidong dih leh a min tampi, a nuntakna tampi theih loh tampi om hi. Ahi zongin ah no pen tampi tak lawt ngah na hih manun ah tua zahtakna hong pia ing ei. Tun ah i hunte ban a zom ni in ah, Pa CK in ah a pawlte tawh lasakna maw, Topa minphatna hong neihsak hen la, tua khat hun a hong pia khin ei. Pa CK le a pawlte, amah in ah kua teng sam dih hiam ah? Dena Kimpu in la na sa nuam na cin, sak nop lo om ken cia cin, a tua teng tawh a dang la kiho nawn lo kai ciang ua. In a man zong sakpih pah le hi lel lo dia. Maw taw. Sia Thang Khek zong zawn ni ei. Ding pah setset vo guai, ei bek hun ngah ding hi lo i te maw. I nungah zong hun om lai dei cianga. Pa Mung nang zong kihoho kei un la, kah to phot uh. Hun man ciang na kiho un la. Hello, hello. Hello, hello. A thulu pen haksatna om lohna mun a om tam mah uh Mangpi. Hih ka khualzinna na na cih pen hi le kilawm e. E khi na, e khi mah ta tum le lo maw. Dam nuai dam lo. Amah a lem thei dia. Ok, a lem kei teng pan sa ziau nung aw. La pen a thu ngaihsun kei leng, a hoihna kithei lo mate, a thu mahmah na ngaihsutsak leu cin maw. Hih ka khualzinna gam pan ni khat ni ciangin kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka ton nuam lo ding. Ci ciang ka tung ding hiam hong honpa kiang? Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun, kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Assyria kumpi gam sung Judah mite bang i suahtakna i ngah ding a sawt lo in ah, Topa mi siangthote hong khop ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun, kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Solo. Sakhawm sa ziau ni maw guai. A panna pan sa ni. Hih ka khualzinna gam pan ni khat ni ciangin kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, nate om lo ding. Cik ciang ka tung ding hiam hong honpa kiang? Hih lei gentheihnate om nawn lohna van Jerusalem thak ka tun ni ciangin, lungkham haksatnate om nawn lo ding. Assyria kumpi gam sung Judah mite bang suahtakna i ngah ding a sawt lo in ah, Topa mi siangthote hong khop ni ciangin, lungkham haksatnate om nawn lo ding. Hih lei gentheinate om nawn lohna mun, kei Honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin, lungkham haksatnate, hih lei gentheinate, hih lei gentheinate om nawn lohna mun, kei Honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin, lungkham haksatnate om nawn lo ding. Amen. Lungdam ei guai. Sinkholh om lo hi mah ta se le mate. Hih bangin ah Gaida Vocal Band te zongin ah Stephen Vocal Band te in ah hong sa thei gawp ung ei guai. Hi in ah tu in ah i hunpi ah pai ta ni in ah, hunpi cih tak ciangin ah sermon kei a Pasian thu tawh lungngai khawm ding ka hi kei in ah, tuni in ah special program ka cih mah bangin ah, ai sai nai nai zen oi. I pawlpi sungah kisam ka sak mahmah ci se ni. Hi in ah i zat ngei nai khol lo, pawlkhat in zong za ngei nai khol lo ding. Tua hi in ah hoihtakin ah mate naupangte in zong thumang mahmah hi naupangte tuni. Mailam ah zong maw naupang ta ding a tutna pen mailam ah koihsak ni in ah. Mate, tua hi leh pen tuni bang hi leh i biakpiakna pen nuam mahmah in ah, biakinn pen dai mahmah hi ve. Pasian hong om deuh leh kilawm maw. Bang hiam cih leh Habakuk sungah Topa biakinn siangtho sung om ahih manin ah mi khempeuh in ah dai ding om uh ta uh hen ci hi ve maw. Ahi na naupangte. Tua hi ciah Pasian biakinn sungah i tun nak leh ei pen dai dide om ding mate. Ok. Hih takah den a mai-ang tu teng zong hehpihna tawh na dai un maw. Nidang ciangin a sok leng kihawm nawn lo ding hi na daih kei uh leh. Hi in ah mai-ah mi in a thu hong gen, ahih kei leh mi khat peuhpeuh in a thu hong gen takteh, tua hong gen mite in ah amau nuntakna sungah zui takpi maw, zui takpi lo cih pen mipite i lunggulh pen le amau i adingin a san nop penpen thu hi. Ahi zongin ah i zuih khempeuh, i zuih zawh khempeuh a mai-ah kigen hi loin, en zong i zuih lai, i zuih ding, i zuih zawh nai lo ahih kei leh i zuih zawh nading ah i hanciam nading cih a kipan a zui kha nai lo ahih kei leh thei kha nai lo khat le nihte in ah a theih nai kei khak uh leh hopsotna hi a, a theih khit uh leh zong a phawk kiksak. Ei adingin ah mi khat i hong gen pen nang adingin ah a thupi kei khak leh zong a dangte adingin ah na thupi mahmah thei. Tua hi ciangah pen hih pa in ah sin phot maw, ahih kei leh amah hi zo takpi maw cih bangin ah thugen pen i ngaih leh cikmah hun in ah tua thugen pen nang adingin ah manpha ngei lo ding. Tua ciangah kamsang nu in bang ci hiam cih leh thu khat hong kigen tak ciang, Lai Siangtho na sim ahih tak ciangin ah na sim uh teh na theihsa vua, na lungsim sung vua a omsa pen ngaihsun lo phot ding. Tua na ngaihsut uh leh tua Pasian hong hopih nading a thuthak pen nang sang thei nawn lo. Bang hiam cih leh nang tua nang i theihsa pen bekbek na lungsim a koih na hih ciangah tua hong hopih thak ding pen nang lutsak thei nawn lo. Tua hi ciangah na mai vua thu hong kigen nak leh hih in zui takpi maw ci hi masa kei zaw hen la, kei adingin ah bang hamphatna om ding hiam mate. Nu le pate zongin ah, nu le pate it ding zia, tate makaih zia zongin, tu-in ah kong gen ding pen leadership and discipleship ci se ngei ve. Tua hi in ah kei zong tuate lakah khat pa ci ni maw. Hi in ah makai siam pen hi tuan lo kei zong kisin sin lai. No a makai dingte in zong ahih kei leh a makai lai dingte in ah a thu sin khawm lehang tua ka sin thute hong kihilh sawn. Tua hi ciangah pen mai-ah hong kigen takteh, experience zong kisam mah ahi zongin ah experience lo zong kigen thei a, tua pen nang adingin a hoih kei leh mi khat le nih adingin ah hoih thei veve hi cih tua khat, knowledge dan a kigen om hang ei. Hehpihna tawh U Mangpi in a mai-ah hiah tuni thugen ding hong suaksak hen la maw. I hun pen ka cih mah bang nai 5 kei hong man sawm ding maw. I hun pen cimtak huaisak lo dingin ah. Hiah naupangte nen maw, hih a man nen leu cin. Ok, dena Lai Siangtho a gente pawl a gamlum le maw, ei mite tawh kilamdanna om lo ding. Tuna zong na lawmten bang ci hiam cih leh, ka lawmte dana Pasian thu gen thei maw ci-in ah, nupiten bang ci hiam cih leh, ka tate zong hong paisak ning hong ci ve. Hi in ah, na tate uh it zah le na tate uh makaih zah pen ko hong makaihsak thei lo ding hi uh. Ko ta hi lo hi. Ahi zongin ah, i makaih dan a kibang lo. Pasian thu tawh ka theih ciangciang uh, no i hilh man lo teng hilhsak thei ding hi uh. Tua pen hong kamciam ngam ing. Tua ahih manin ah, na tate uh na phalnak uh leh biakinn ah hong paisak un. Khangnote zong ang thapia nuam ing. Hi in ah, hih kong gen tak ciangin ah, Kimpu pen makai siam hi, makai hoih hi ci-in ah kuamah hong thei khol lo ding hi. Hih munah disciples nungzui ahih kei leh leader, a makai khat zawzaw i nuntakna sung kiom den hi. Na innkuan sungah nang na pasal a dia makai maw, ahih kei leh numeite i pasalte tawh makai maw, khat zawzaw om den hi ve. Innkuan sungah zong. Tua mah bangin ah papite in zong innkuan sungah lutangpi a makai khat, nasepna zong makai nang hi den. Hih i lawm i kikholhna zong kei makai maw, nang makai maw, khat makai den hi ve maw. Tuna naupangte en leucin, hiah Timote te gual a lawm teng mah en leucin, Timote pen a makai ahi ve. Ha, neu muh dih lo, lawmpa ahi vilvel hang. Hi in ah, tua ta ding zong kigen. Tua hi ciangah, a neu pen pan a lian pen dong makaipi khangno, makaipi sem, ahih kei leh kipawlna khatah makai sem veva cih, tuate na ngaihsun masa kei zaw inla. Tua nang i kikholhpihte lakah, ahih kei leh tua na omna munah nang koi munah om na hiam? Nungzui maw, ahih kei leh makai maw, tua pen i nuntakna sungah kiom den hi. I telsiam na, tua hi ciangin ah tua pen a nih a genkhawm ding hi hang. Topa in ah hong hopih nadingin ah, ki-apna nei ni. Lungdam ung ei Topa, tuni-in ah zing hun sunte nong gualzawhpihna manin nangma min kong phat hi. Tuna zong Topa, nangmah adingin Topa ka hih theih sunsunte uh, ka sin uh thute kihawm sawn ding ka hih manun, kei a genpa mahmah le Topa, tuni a za a ngaite a lungsim uh hong lawnsak inla, ka nuntakna vua Topa a zang thei takpi le a ciamteh thei dingin ah na Kha Siangtho tawh hong hopih inla, ka hunte uh nong gualzawhpih ding utin Jesu min suangin kong ki-ap uh hi, van a mang kong biakpa Pasian aw. Amen. Ok, tun hei tai muh mah bangin ah, mivom mikang ahi zongin ah, a ngo kiukiu kei dan, Korea dante zong om ci ni. Pawlkhat bang hi leh hiah, James te dan maw, amau mite ci ni in ah, tua dan a minam tuamtuam kigawm kai ve vo hi leader, hi mi group sungah ci ni. Ok, tun ah makai khat le nungzui khat koi bangin ah kilem thei ding hiam, koi bangin lamton khawm thei ding hiam cih pen tuni-in ah a gen nuampi pen hi ve. I pawl sungah zong thupi mahmah, siate le khangnote koi dan a kigawm tuah ding. A vekpi a makai khat limlim le nungzuite koi bangin ah ei na sem khawm leng i nasepna lawhcing, i pawlpi hong lawhcing ding hiam cih tawh kisai. Tua pen nidangin zong kigen ngei khol lo ding. Ken zong ka sin in ah thupi sa mahmah in ah, practical in ah ka sin toh thu hi in ah, ka sinsin lai ding thu khat hi. Tua manin ah hoihtakin ah na ngaihsak un cih hong thum nuam phapha ing. Hih teng pan ah ka hih leh ngah vet kei mate, kizom vet kei mawk in zei guai. Hehpihna tawh hong huh thei khat na om uh dia guai. A ngah lo maw, i ke thei lo zaw maw. Ok, tun ah a Manglai kong sim gaga se dia. Na za nuam uh na? Ok. How do you build a perfect team out of imperfect people? Mangpau hong kisim cia, people pen i neu lai zak ahi ve maw, tuni simte Mangpau bang i za, tanpi cia, people. Hehpihna tawh a Mangpau thei dia hong lamen lo kei vo maw. Ka cih dante i nuih nading ahi kei bang cia na attention ka ngah nading hong na kha ding ahi maw. A ta, hata zong na la kei vo. Hi in ah, a kicing lo mate hih, mi kicing lote panin ah, ahih kei leh hih a kicing lo minamte lak panin ah koi bangin ah build mate team hoihsak ding hiam cih tawh kisai hi maw. Hi in ah, hiam a i muh dan ah hiah khat pan ah thu gen didia hi ve. Thu gen didia in a dangte na ngai maw. Ok. Tun ah a ban ah pai zatzat ni in ah. Hih tengah mi khat i hih nak leh mihing khempeuh in ah color, ahih kei leh mihing i hih nak leh pen color khat tek kinei maw. I za ngei na tua tawh kisai. I color i theihna. Ok, tun ah gen ning maw. Ok. Hih tengah kimawlmawl hehpihna tawh a mai in thusak ding ka hi maw. Ok. Tangval siute. Tun ah mihing khat i hih nak leh pen color khat tek kinei in ah, tua mihing khat i color pen nam li om in ah khat ah, khatna pen red tawh, blue tawh, white tawh, yellow tawh. Hih teng om in ah, tun ah hih teng pen a sin ding ta hi ve. Makai khat le nungzui khat in ah hih na mipihte ahih kei leh na makaite, na nungzuite amau i khala na theih nak leh na makaihna sungah nuam mahmah ding. Na kiho dan hong nuam ding. Tua mah bangin ah i makai khat zong a khala i theih leh pen mipite in zong a nungzuih dan pen kitelsiam ding in ah zuih nop mahmah ding. Tua hi ciangin tu-in ah nang bang khala na hiam cih pen a kisit ding ta hi ve. Hih li lakah maw, tu-in ah patna khat pan ni. Hih red khalate pen bangci, power nei nuam, you are right. Nang pen man teh cih pen amau za nuam den. Hih red ten maw. Hih red mite pen a cih khat uh ci tentan aana nei nuam midangte tungah. Hih gen tak ciangin a dangte zong, a khala dangte zong a tuamtuam om ahi maw. Khat hong gen takte nang i khala tawh kituah leh na lungsim uah na dai khikhe lai. No bek hong kigen hi lo. I vekpi a pen hih red, blue, white tawh yellow tawh hih khala li pen mi kim in nei. Ahi hangin ah tua mi kim in nei hangin ah i tam penpen khala khat om. Gentehna in ah kei bang hi leh kei blue ka hi ve. Tu-in ah blue pen den ciangin sin ni maw. Tua hi in ah kei blue hat pen a dangte a nei lo ci hi lo, nei veve. Ka hat pen kei blue. Tua hi ciangin no zong na hat pen uh red maw, white maw khat hong hi thei ding. Tua ciang hoih tak no i nuntakna tawh, no i kampau, no i action tawh kituak hiam na ngaihsak vo maw. Tu-in ah hih ta sim ni in ah ken hong gen ning in ah hih red te pen power nei nuam ngiat, amau le amau man kisa. Mi tungah aana nei nuam, ahi hang sikan nei mahmah uh. Gentehna in ah nai tua zah a tung ding ci a lawmte tawh kiciamna nei leh amau tung pah sitset. Hih red te pen amau sikan nei mahmah. Tua mah bangin ah sikan nei mahmah uh ahi zongin ah amau i team a kiciampihte tua a nai zah a tun kei leh, hei, nang bang hang thu i kiciam a tung lo ci in ah aana amau nei nuam pah. Amau thuman ahih ciang amau pen mi khempeuh pen amau a dia pen amau munah a man ding deih pah. Hihte pen maw, makai dia hoih ci ni maw. Makai cih ciangin ah hih gam makai zongin ah hih tuamtuam ah sikan khauh uh ci ni, sikan khauh uh, sikan zo mahmah uh. A cih khat uh ci tinten khel nuam lo. Gentehna thu khat a gen leh thu dang om nawn kei a bang ci dia bang bang om zong a pen ka gen khat hih pen hih phot ding. A sep nop uh zong pen hih tiuteu pah. Tua ciang a gen khat uh zong pen kua kuan a gen hang hih tiuteu uh. Ok, ok, dim, dim, dim. Hello. Nungak sia leh. Ok. Amau le amau man kisa tawntung hi leh lawi ve. Hih red te pen kua kuan ah nang khial te ci hang khial pua nuam ngiat lo. Kei man ing ci a amau le amau pen man kisa tawntung. Tua khit takteh amau pen mi khat le nih bek ta zong lem kisa lel. Lawm pen kisam lo khol lo maw. Kei guak kai hang zong zo lel ning ei. No nong zuih nop kei le zong kei guak pai ning a ci veuveu pawl ahi ve. Team khat nei uh, tua team ah a lawmte in ah ama gen pen a thukimpih kei leh, ok, no ut kei leh nang khawl, ken sem ding a ci pawl ahi ve, red pawl. Amau le amau zong lau lo, ding ngam, ding ngam lel maw. Amau guak zong lemsa lel. Tua ciang mi i zahtak ding respect pen deih ngiat uh. Mi khat in ah ama cih bangbang mang ngiat ding tua pen amau i lunggulhna ngiat. A cih a man uh leh lah amau pen tua a cih a mangte tungah a hoih theih zah hoih hi pah leuleu. Tua a panpihte pen amau a dan a ngaihsun pah in ah, bangci, a panpih theih zah vua mi panpih pah, tua amate, ci ni maw, ama thu mangte. Tua hi ciah hih red te pen mi zahtak ding zong ut ngiat, makai hoih ci ni, sikan nei. Ahi zongin ah, amau i kisap bang om hiam cih dena ci mah bangin ah, theihsiamna tawm, ahih kei leh itna tawm ci dih hiam ah. Amau i sikan kikhung ciang khat pen min a zuih nawn kei leh, a zuih zawh kei leh, amau pen va telsiam zo lo, it zo lo. Amau cihna mun amau pen hi ngem ngam, hi gem ngam nuam ngiat. Hih pen red te i khala. Ok. Hih pen hih lakah a min kigen leng zong ken pawlkhat i thei om ci ni maw. Ka cih ciang kei i santatna pan. Kei i nuntakna zong tua khala te hong gen leng pen, kong gen lo a no kei i khala pen hong thei ding. Tuna hih sungah zong pen, tua red tawh kisai pen, no i khala khat, mi khempeuh hi lo ding ahi maw. Khat le nih bel om ding ve hih sungah, red tawh kisai maw. A tua pen no le no kithei dih ziau in ah, ken kong gen zong kul lo. A hang hih pen, zumpih nading le kei red hing ci a, kei a hoih kei deuh sia ci zong om tuan lo, a dangte vekpi a zong tua dan hong pai to ding. Tua hi ciangah, hih red te zong pen thanem nading om lo, no i hoihna zong om. Mi khat i hih nak leh, i thanemna, i thahatna om tek. Tua hi ciangah hih nang a pen red ahi leh zong pen nang na pianpih in ah, nang i kimawhsak nading om lo. Tua pen nambat khat hi photphot. Tuna nihna, blue pai ni in ah, hih pen kei a ci ni maw. I understand you ci in ah. Ken nang hong telsiam ing cih ding pen amau lunggulh ngiat. Kei duh a dah lian ka ve tun, kei ang gen ning ei. Kei tua dan ka hih ciangah tunah kei i dan hih sunga teng na en leu cin na theih uh leh pen kei tawh kizopna pen no pen ka dan hong tel leu cin i kizopna nuam mahmah ding. Aina mi i khala khat na theih leh na kizopna hong nuam mahmah ding. A khatna pen Bru ten pen telsiam ding ut den. Itna ngah nuam deuh, lawm kisam, lawm deih deuh. Hebrew te pen lawm kisam ngiat, amau guak hi leh pen tang guak kisa den inah lawm khat le nih om din tuate na thapiak khawng paupihpih khawng kisam den uh. A lungkim lohnate uh zong a feeling dandan a genkhia pahpah kei dan lian. Tuna kei no tawh thu kikum ding inah thu vaihawm hi ve. Tua ka vaihawmna sungah gentehna u Ngaih Cing vai inah, "E Kimpu, kei tua dan thei kei ne," ci leh, "A bang a nei a kei tua hi thei lo na ci duaiduai," ci a. Kei bangmah ngaihsun nawn lo inah ken kei i feeling dana pen ama tungah hoih ka sak lohna hi kei leh ka feeling dana pen ka lungkim lohna va gen pah. Ahi hanga ka u Ngaih Cing inah, "E Kimpu, tua kong pai thei lohna pen tua hang hi ven," ci a kamkhum tawh hong gen nak leh bangbang problem pen ken sangsiam hi leuleu. Ko hih Bru pen tua khat om leuleu. Tua hi cianga ko pen lawm kisam inah kamnem kisam ngiat. "E Kimpu, hong telsiam ing ei, maisak om aw," cih pen deih ngiat hi mai. Kei i khala maw. A no tawh na kituah khak uh leh zong no zong tua dan hi ding. Tua khit tak ciang inah a lungnopnate uh zong pen im lo genkhia pahpah. Kei zong tua dan lian hi pai, tampi tak hong tel ding maw. Tua hi cianga no na khala hih munah a pa nai ding hiam? A nopna feeling te uh zong gen pahpah. Ahi zong inah tua a lungdamna uh pen mi khat inah kuppih khol lo ding thupi sim kei leh lah bang ci dia khasia nuam. A manna he, tua dan lian ka ve kei zong, no zong na tua ci uh tam? Hi inah tua mahmah dena tungah a lungkim lohnate uh dana gen in ahi zong inah kamnem tawh kigen leh lah lungkim suk hi zia a bangbang piat a nai zong a lungkim hi lel. Dena i gen red tete pen tua dan kingah lo. Red te pen a ci khat uh bangzah ta inah na kamsiam dakdak zonga ka cih khat a ci tiltel pawl hong man ding ahi ve. Kamsiam tawh amau kizo ding pawl hi lo. A hang kote cianga pen bangzah ta na khialh uh hang kam hong siam peuh inah hong maisak hong telsiam hong ci leu cin a man hi ziau leuleu. A hanga tua nong cih kei uh leh a thupi lo khat nangawn zong pen ko na khasik gimgeu inah no tungah pen ko ka lungsim hun a om om hi leuleu. I telsiam dia, pawlkhat kibang ta ding ahi ve. Kamkhauh tawh genna pen sang thei ngiat lo. Bangzah tak a khial phial zonga, "Kimpu, na tua ci pen man lo hi maw, hoih ta nong ci uh pen kong launau tong mang kha ding," ahi zong inah hong sang siam ngiat lo. Ko i khala pen. Ahi hanga nong gen nop uh leh a khauh mahmah kammal sang inah kamnem tawh tua ci zo ve Kim, na tua ci pen hong ci leu cin isi takah tui hi ziau leuleu. Hih pen hih Bru te i khala maw. Kamkhum pen za nuam deuh. Mi itna ngah nuam deuh. Nang hong telsiam ung ei, cia va thapia zel dinah va thapiak ding pen kisam den maw. Hih pen Bru te i, amau i personality ci ni maw. Tunah a thumna pai ni. Hih white te pen I want space ci inah amau hun piak kisam, ahih kei mun piak kisam leuleu hih pete pen. Tunah hih tena gentehna hih white mite pen thu khat kikum ding hi ve, kikum dinah, "Ei, Mangpu, tua i thugen pen bangci sa nei a, hoih sa, hoih sa lo gen aw." Amau hong dawng pak lo ding uh. Hihte pen hun pia phot ding. Amau pen, amau le amau hong ngaihsun dide ding inah tua khit tak cianga pen hoih a sak penpen uh a tawpna damdam hong gen pan ding uh. Hihte pen thu khensat, thu khensat pahpah lo. Zong a heh uh le zong a hehna uh pen hong gen pah suasuah lo. Gentehna khat hong gen leng ka man ni hiam? Na za dau dia guai, a mi tua dana white tawh kisai pen gen leng na sang thei lel uh dia. A sang thei, na sang thei uh dia guai, no tawh kituak kha zenzen leh. Kuan sang thei lo ding. Sang thei ni mate, tua pen khala khat tek kinei hi ziau, san hi lo na ding om lo. Red na hiam a nang pen misia hi lo. White na hiam a nang pen hoih tuan hi tuan lo. Hoihna khat le thanemna khat tek a kinei. Tuna gentehna bang kei i muhna pen i pawl sungah hih white lian pen U Lun Sen ci ni. Kithuah zelzel inah a man tam bel thei lo maw. Ha, den ang gen khin kai maw. Ahi hang hih pen a man nang nei kei le pen ahi lo hi ziau, ahi hang ken kong muhna a kituak penpen ah. Tuna thu khat i gen tak ciang pen amau a lawpna khat uh zong, "Ei, lawp ing ei," hong ci pah daidai lo. A heh uh le zong pen, "Heh ing ei," tua bang ci hong ci samsam lo inah a thu pen ngaihsun dide inah a nungah hong gen kik pan uh. Hih white ten maw. Amau guak zong le senpi kisa lel dena red te tawh tawm khat kibang pian. Lawm kisam lua khol lo uh. Tu ciang dena gen mah pen a lungkim lohna, a lungkimnate uh pen genkhia pahpah lo. Ahi zonginah hong genkhiat uhte pen man mahmah hong gen uh. Tuna kei i hihna pen U Lun Sian in ah hong gen ngam pak khol lo de veng muh tunga. Ahi hang hoihtakin ah va dong ni in ah, kei tua ci nong sa na, tua ci na va dong leng pen hong gen taktakte pen a man lian a hangtak amau hong gen uh hi ten. Hun piak phot kul. Direct a i nget le pen amau i hihna pen hong gen lo dih uh. Ahi hang hun pia phot ding in ah amau ngaihsun phot ding, tua khit takteh dong ding ahih leng pen amau pen i hihna pen mantaka hong gen. Tuna kikupna khat bang ahih leh zong thusiat thupha pen pawlkhat pen i heh le heh pai ve maw, kei dan. I nuam le na nuam pah. Ahi hang a hih huaite pen heh pah lo la nuam pah lo. Ahi zongin ah hong ngaihsun dide in ah tua khit tak ciangah pen amau pen hong ngaihsun sun a tua teng pan a man pen amau hoihsak pen uh hangtaka kuamah maitang zahtak tum om lo a hong genkhia uh maw. Heh pakpak lo ahi zongin ah heh leu lah sau veipi khom hi leuleu hihte pawl. Lauhuai mahmah. Hong mudah pakpak khol lo, ahi hang mudah phot uh leh lah never come back pawl hi leuleu ahi ve. Haksa mahmah maw hih huaite pen, a thanemna uh khat ah. Hong mu pah, a hoihna uh khat lah hoih mahmah. Bang ci in siatna hong gen pahpah lo, heh lah heh pahpah lo maw. Ahi zongin ah thanemna uh khat pen i hehsak phot a, i khasiatsak leh lah hong pai kik nading uh pen hun tampi lai leuleu. Den a i tel mah bangin ah amau pen hun piak kul. Hong pai kik ding uh pen hun tampi piak kul hi leuleu. Tua hi ciangah hih huai mite tawh zong na kithuah khak uh leh amau dan na tel ding uh kisam, hehsak se lo ding. Amau zong heh khol lo ding uh, hong heh pak khol lo, hong heh masa lo ding uh. Ahi hang na hehsak khak hamtang uh leh lah bangzah tan na gen zong a pen amau hun piak kul, na thugen pen hong sang zo nai ngiat lo ding phot dua na gen pen. Bangzah tan ei khial in khial na ci hang amau pen no, sorry, a lungsim ah awng ci ding ahi hang a taktak ah pen hong sang zo pakpak lo ding hihte pen. Tua pen kei i mawk gan lo in ah hih mipilte i sinna pan a maw mi khala hi. Tua ciang mi mawk phat lo hi ve hihte in zong. Mi mawk phat zuazua khol lo ahi lo pipi a. Tua mah bangin ah mi zong mawk gensiat lo. Ahi hang ka cih mah bangin ah hong gen taktak uhte pen a man dan a gen gimgem lel uh. Hihte pawl leuleu maw, gen pakpak lo. La mawk gensiat lo, la phat lo, hong gen lo la na hihna lian pen hong gen ngamte uh hi leuleu. Dena a tawpna ci-in ah mi hehsak masa lo ahi zongin ah mawhna ciamteh thei bilbel maw. Mi khawng pen no tung heh pakpak masa khol lo ding uh, ahi hang no na hehsak phot uh leh lah i mawhna pen hong ciamteh giugiau ding uh, nang tawh connection a relationship i neih, na neih kik nading pen hun tampi hong lak phot uh kul. Tua mateng a pen nang muanna tuate tung pan ngah ngei lo. Ok. A kitel dia guai. Hih huai khala tua no i khala tawh kituak tam bel thei lo. Tuna tawpna pai ni in ah. Hiah a man a zong zeza kei hiah taka a man dan hi pai maw. Nen leu cin. Hih Yeru-te pen ciamnuih lam ci ni. Lungnop khat nai ding ahi zawh nak leh ut bangbang a hih ciamnuih nading limlim lam ci ni maw. Mi khat tung, mi khat i tungah lungnopna ngah theih nading uh pen amau bangmah kibawl hang phamawh sa lo. Tua tawh lungkim pawl. Hi in ah, hihte in ah bangmah pen phatmawhsak nei lo. Kua i om tam maw hih lakah guai. Hih Yeru khala pawl phatmawhsak nei lo. A nuam theithei a om thei ziau lel uh. Gentehna tu-in ah hih tengah thu khat kivaihawmhawm kigen tak, en a taka gen kei in ah. Ahi hang amau pen a piang vangvang, a lem le la lem, a lem kei lem lo. Ka theih pak a Samuel khawng tawh a kituak mai tam maw. Ha. Tua pen, ha, Pa Mung zong maw. Tua pen a thanemna lam uh hi, thanemna ci kei ni in ah, tua pen amau i khala ci ni maw. Na sim suksuk leu cin no pen na thahatna uh ngom leuleu ding, na hoihna uh ngom leuleu ding ci ni. Hi in ah, hih Yeru-te pen phatmawhsak nei lo, ahi lem bangmah lemsa lel. Fa ni dei leh, a dang tak, bang ci-in ah thutak sanga pen ciamnuih lam pen uk zaw ziau lel. Bangzah ta thutak na gen hang, na lawm khat, tu na gentehna hih tengah en kiuai in ah thutak gen kei. Mi khat hong kimawl ding in ah, ama i lungnopna tawh kituak leh tua nang i meeting pen hong khawl ding in ah, ama i lunglutna tua a lawm, a lungnopna dia kimawlna lam va pai ding ziau. Phamawhsa lo, aman tua na meeting te ama dia. Ha, hihte pawl pen bangmah ngaihsutna gelna kician zong nei lo hi pah maw. Hih mite in ah bangmah ngaihsut gelna kician zong nei lo. Hi pah lel. Ahi bangbang tawh senpisak lel maw. Mi khat in ah tua cia ci leh, aw, ngah lel e. Khat in ci lel e, aw, lem lel e. Zuisuk ziauziau, amau ci bangbang, a lungsim tawh kituak nak leh zuisuk ziau. A sia pha ngaihsun nawn lo in ah, amau i lungnopna tawh kituak nak leh va zuisuk ziauziau. A kituakna Pa Mung. Man ci lel maw. Ok. Ha. Khala khat tek nei ve, no i na gen nop loh hang tua ka gen teng lakah khat tek pa ta ding nei ve vua, a tam penpen maw. Nei bel nei tek ding. Hih khala li teng pen nei tek ding, a ha na tam penpen khat om ding ahi ve. Dente mi khat hong dong ding kai maw, nang i khala na kiging vua, a mi bel gen nai lo ding. Hi na, mi khat peuhpeuh tawh kilemsuk lel hi zen ahi ve. Tuna hih zel ute pen a lem mahmah na, ci mai ni, Pa CK zong hinte. Tuna kitawng hi ve. Pa CK tawh kitawng leng, a dente ciammui bawl suk leng nui ziau lel le vau te pawl. Ha, mana Pa CK, mana ina, ha. Hihte pawl pen a thahatna baw tua hi leuleu. Mi tawh kisia cih bang lungsim neih kei om lo. Tuna ei dangte pen hi, a dang teng pen hi leh mi tawh kisia leng pen mi mai et ding khawng ki-ut ahi ve maw. Mi zahtak ding khawng ki-ut masa. Ahi hang hih Yelute pen nang i zahtak masak kul se lo. Na ho hoih taka na ho kik nak leh amau pen hong nuikhia, lungsim pen hong phuan len kik hi ziau. Tua hi ciah hih Yelute pen bangci dia, kei bang hoih mahmah sa lele, bangmah gemna kician ahi lo hang. Nunga mopawi a bang hileh, thu a gentehna bang hileh, Pa CK mawtaw kibuk sang ahi ve maw, Pa Mungte na. Silkucingte a mawtaw taisan ci mawk ina. Ka cih ciang tua Pa CK a mawhsak hi lo ina. A tua dan lel zong pen lemsa lel uh amau, phamawhsa lo, a piang bangbang. Ka laisa tua ka mawtaw hi kei zen ina. Pa Mung in bang ci tam maw, ci dan amau ngaihsun lo. Ha, ngaihsun sem lo. Mawtaw pai le zong pai lel, aw, ma lawmlawm, no na lap lo ang ci lel ding. Ha. Tuate pawl a mana Pa CK. Ahi hang amau heh hi lo. Amau tua dan kile zong pen amau heh lo. Amau hong telsiam leuleu. Ha. Hihte pawl awlmawh nei lo, a piang mahmah lemsa lel. I telsiamna. Amau in a sep khat zong pen a zawhzawh kei uh le zong pen phamawh kei, zingte kisem thei lele ci pawl e. Tuna Red te ciangah pen tuni a sep ding a ci uh pen sem pah sitset nuam. Ahi hang hih Yelute pawl inah tuni a sep ding i cih pen a lem kei le zong a phamawh kei, zingte kisem thei lele, lungkim le inah a nasep uh nusia inah amau utna paisuk lel. A mana Pa ke, Pa CK, man mate. Bang e. Ai, a vekpi a bel i hatna tuam om ding maw. A hatna penpen tuang hi ding. Ha. Hina, tuna, dena gen mah bang ina mi khat deuh tawh kilomsuk maw. A kitot khitsa tawh zong kilemsuk thei ziau. Tua pen hoihsa penpen kai ve. Tuna Khristian nuntakna kitotsa tawh kilem ding pen baih lo hi ve maw. Pasian itna i neih kei leh. Tua hi ciah hih mite pen a hamphatna vua, a Pasian thu zong kisam nai lo. Zu a ne vua ut banga om phial zonga, lamkal a lum phial zonga, mi khat tawh kitot hang a dente, nang Pasian thu a ki-umsak mahmah sang zong mi khat tawh kilem thei ziau hi leuleu. Hihte pen ken tua munah hih Yelute pen eng mahmah e, mi tawh kilemsuk ziauziau. Tua ciang makai leh thutakah muantak lo hi leuleu maw. Hih mite pen thutakah la muantak lo pah. Dena i cih mah bangah amau phatmawhsak nei lo i ciangah, tua sikanah i koihte pen amau a lem kei le zong phamawh kei ci lel ahih ciangah, hihte pen makai dinga na koih leh na nasep pen cikmah hunah zo ngei lo dih leuleu. Tua i ciangah hih mite pen makai-ah kizang thei lo, muantak lo thutakah. Tuna gentehna, Ulianpi kiangah, Ulianpi, na ciah ciangin na hehpihna tawh tua na lawmpa kiang ka sum na piaksak o maw. Tua ka cih ka vaikhak sithet ahi ve. Ka vaikhak inah amah Yelu hileh amah in a bangci, a kimuh leh na kepia lel dih, a kimuh kei leh zong na mangngilh lel dih, a lungsim ah na koih khol lo. Tua pen kei a pana ken na sa mahmah, ahi hangah gen leng amah, aw, kimu lo ka hi ciah lem kei, tua leh na nung piak ning ei. Tua danah aman hih hih thiat lel. A om bangbangah a lungsim ah kei nasep hi ci danah a na ngaihsut lo, van gik puak ngaihsut lo e, a lem bangbang a lemsuk lel. Hinah, tunah mi khempeuh it thei lungsim siangtho ci ni maw. Dena cih mah bangin ah hih Yellow tenah mi khempeuh it thei inah a lungsim uh siangtho mahmah, mi tawh kilem thei maw. Okay. One, two, three. Okay, kidan tai leh. Tunah hih khala li teng lakah nang i khala bang tam pen na en leucin. Hih te hal ninah bang hang hiam cih leh hih tua i khala i genna teng pen nang i ginat lohna hang zong hi lo. Hih pen mawhna hanga hong piangsuk i khala tek maw. Mawhna hanga i ginat lohna khat tek hong piangsuk hinah. Bangci dia, a veka i kitelsiam teka Topa itna tawh maw, a hoih lamah i kilaksak ding, i kitelsiam ding thupi penpen. Tuna kong gen mah banginah red te a tam om ding, white te a tam om ding, yellow te a tam om ding, blue te a tam om ding. Tua a khala pen nang a 50, na tam penpen 50 hong hi ding, a dangte pen hawm kawikawi ding na hi ve. Om lo ci bang om lo, om inah, ahi hang na tam penpen khat ta om. Tua pen makaite hi ta leh, nungzuite hi ta leh, mi i khala i kitel nak leh i nasepna pen kitelkhialhna tawm mahmah. Kizop nang lem ci ni maw. Tua i khala i kitel loh mana pen ei khat le khat pen kihehsak inah, bangci kinuaksak pahpah maw. Tuna hin en vo leh no i tamna pen koi teng hiam, no le no matna kipen ding. Red te pen Thupiak lam ahih kei leh aana nei nuam, power nei nuam, zang nuam. Hebrew te pen emotion maw, feeling lam uh tamzat. Tua khit tak ciang huaite pen peace ahih kei leh bang, lungnuam ahih kei leh bang ci amau pen hun piak kul maw, lungnop hithiat pawl. Ahi zongin ah hih Yellow te pawl amau pen hih ciamnuih lam ahih kei leh lungnop theihtheih na lamah uk ci ni maw. Hih teng hi in ah, hih color teng lakah pen na tam penpen 50 ahih kei leh nang i tam penpen khat tau om ding. A dangte pen hawm kawikawi ding. Nang red na hih ciangin pen kei white hi thei kei ning cih bang om lo, mihing pen kikhel thei. Hih i khel theihna pen Pasian itna tawh nang kikhel thei. Tuna gentehna kei blue ka hi ve, blue hi in ah, ken ka blue bek pen hong thupi sim ding a, tua bek hong hatsak nuam leng pen kei hih takah red te tawh kei cikmah kilem ngei lo ding. Red ten zong amau i hihna pen hong ngul tungsak lua henla, amau ah hong khah nuam kei leh hih yellow te tawh hong kilem ngei ngiat lo ding. Bang hiam cih leh amau ah pen a ci khat uh ci tinten, hih yellow te tak ciangah pen phatmawhsak nei lo, sikan am lo hang zong amau lem zaw leu. Tua hi ciangah pen hih tegel in amau hihna a langtuak hong kihop kei leh a kizopna vuah hong nuam thei lo ding. Team khat pen hong cing thei ngiat lo ding. Tua hi ciangah i makaihna sungah, i nungzuihna sungah, i makaite bang color hi a, ka kikholhpihte bang color hiam cih pen tua amau i hihna a mi color personality i theih nak leh kizopna pen hong nuam mahmah ding. Tuna ci pak ni in ah, kei bang ci ni in ah, i pawlpi sungah Topa thupha tawh tu ciangciang nong hong mudah, nong om phial uh leh zong ken kuamah mudah thei lo. Tu ciang kei i theih lo a hong hua simsim na mu zong thei lo. Ka kilempih loh na om simsim uh leh zong ken thei lo. A hang kei lam panin ah ka kilempih loh cih pen om tawntung thei lo. Gentehna in ah mi khat in hong mudah, ka hoih lo nang ken leh zong ken amah i color telsiam ka hih ciang ken pen it kik thei ziau. Bang hang ken ama color tel ka hih ciang, aw, hih pen ama hi, ama dan hi ci-a tel ka hih ciang ken pen maisak thei ziau hi. Tua hi ziau lele kisam pen. Tua hi ciangah i pawl sungah zong tua kisam mahmah. I siate thanemna i muh leh zong pen amah bang color hiam i tel ding thupi. I pawlpite i thanemna i muh leh amah bang color hiam. Tua tawh kisai-a i kalsuan khop ah i mi color i tel nak leh mi tawh kihuat tawntung nading, hih pa mudah ta kingei ci-a mawh maisak zo lo leng a na om nading pen mal khat zong om lo. Tuna gentehna red khat in ah kei blue pen kei i deih dan ah emotion, kei i feeling dan ah hong thum dakdak kei a, a lai maisak ko maw ci hong zat theih kei leh zong ken tua ka kithuahpihpa red pen amah i color tel ka hih ciang, aw, hih pa in ah kei i lunggulh dan hong pia ngei ken cih tel ka hih ciang ken tua lamen nawn lo pah in ah bang ci kilem thei e, ken amah i color tel hi ve. Ahi na, tua hi ciang hih munah na color nang a bek ultungsak lo ding in ah mi color zong telpih ding in ah tua tawh kihawm kim ding. Tua hi leh pen kilem loh nading om lo. I telsiam dia. Tua pen thupi mahmah hi guai. Tua tawpna lam pai ni in ah, neng a sat lian ni tan maw. Ok. Mihing nuntakna zong hih dan tawh kibang hi. Mi khat in ah mun khat ah hat mahmah thei, ahi zongin ah mun khat ah thanem mahmah thei hi. Tua ahih manin ah i hatna mun le i thanemna mun ah i mat ngat, i mat ngahzah a kibat loh hang. Cihnopna, nang red na hih manin ah na mat, na redna mun ah tam, a dang ah tawm ahi phial zongin ah Pasian muhna i vekpi in ah ei pen matza vive a ngah hi hang cih tua kigen nuam hang ei maw. Matza tek a kingah, tua lakah nang i hatna mawhna hang a hong piang tua i ginat lohna i color khat tek om ding. Ahi zongin ah tua pen Pasian sungah tonpih lutpih lo ding. Tua hi ve i buaina, Pasian i up khit takteh tua i color pen i thupisak a, i biakna sungah, i kipawlna sungah i lutpih a, kei i hihna bek ci-a i khel nop loh tentante mi tawh kilem lo hi bek ziau hi ve. Tua hi ciah tua na pianpih na color, mawhna sungah na pianpih na color pen Pasian upna sungah, biakna sungah nong lut takteh, aw, hih pen Jesu itna tawh ka color kikhel thei mai ngei, khiam thei mai ngei ci-a nang color nong khiap ding pen tua kisam. Tua khit takteh mi color zong tel ding, i color tek a balance in ah kihawm tek hi lehang, kitelsiam tek hi lehang pen kimuhdah nading om lo. A beisa i nang i color pen nang khel thei lo, ahi zongin ah tua na neih lai hunte ah nang na color pen khiam thei, mi color zong pen nang la thei, mate, kila thei, kikhel thei cihnopna maw. Hi in ah, tuni tawpna ci ni, conversation and ask feedback ci in ah, khat le khat kihona sung panin ah feedback kipia ding, mi khat tungah hih pen thupi mahmah, thupi mahmah ci ni in ah, a taktak a example maw, a taktak example hong nei nuam ka hi ve. Bang hiam cih leh hih pen, hih i pawl sungah kinei vet lo, mimal khat le khat kizopna kinei lo hi tak ciangah pen, na muhdah khat pen nang lungsim takpi tawh na ho kik ding pen pawlkhat na ho zawh loh om lai ding ve maw, om dia. Tua pen na zum nading hi lo, a man na sim a ningpi. Hei, a A beisa na muhdah mi khat pen hih conversation feedback kipiakna a om loh hanga pen nang mi mudah suak, a mawh maisak na cih pong hang pen na lungsim takpi tawh it zo thei lo. Tua pen nang i mawhna zong hi lo. Hih conversation khat le khat kihona a om lohna pan hong kipan. Mi pen a tawntung kilem hi lo. Hinah en tuna ei hoih nuam mahmah tuna a gentehna bang ulianpi tung pana ken hoih ding lamen kei inah ulianpi in tua ciat ut kei ci dinah ahi hanga ama lam pana lah ka cih banga lah hong hih nuam ngei lo. Tua hi cianga tua pen conversation khat le khat kihona ulianpi hong tua cio maw, tua cih cianga ken telsiam lo cia kipan ama i ngaihsutna le nang i ngaihsutna pen personal a kimu dinginah tua i kigen tak cianga pen tua na lungkim lohna teng khempeuh tuisuak hi ziau. Tua pen na tua conversation feedback na kipiaksak nop kei le nang pen a kiphatsak, nang i hihna, nang i khialhna a kitel lo mite lak a pha ding. Ang ei tuate lak a pha ding a ken hong um lo. Tua ciah hih conversation pen ka sin nop bang om hiam cih leh ka nuntakna sungah, 2022 a ka sangkah khit tak cianga pen sum la lawh nawn lo ka hih tak cianga kei le kei kisuangsuang e. Kisuangsuang in ka lungsim ngaihsutna a sia bekbek a mu. A sia bekbek a mu inah nidanga ka nasep lai-a tua a gen, ka gentehna a man taktak khin ahi zonga tua ka gen nopna ang telsiam vo maw. A tawp dong na ngaihsuk le uh cin. Na sem nawn lo ka hih ciah ka nu le ka pa sum khak nawn lo. Nidang na kikhak nawn lo, kikhak nawn lo ci ni, sang kikah inah. Nidanga pen ka nu le ka pa ka hoh tak cianga pen amau itna ngah kisa deuh inah cidana ngaihsun. Tua ngaihsutna pen hong lut dihdih ci ni. Kei kum lang pen tua tawh kei depression a ngah diktak ka hi ve. Zetna khauh lua kisa bang hang sang ka ka kipan ka nu ho, ka ho pen kha khata khat veita ho inah pongman mah ho. Ahi hanga ka nu le ka pa kiang pana itna ngah zo lo ka hi tam maw cinah kei le kei a sia bekbek a tua ngaihsutna bek nei inah ahi hanga ka nu le ka pa kiangah la genkhia ngam mahmah lo. Tua pen genkhia ngam lo ka hih ciah kei pen ka lunggimgim inah ka nu le ka pa pen sian mumu, sian mumu. Tua le bang le bang le Topa hong gensak ngam ing cinah ka kiho amau a panpa pen a pongman mang ho e. Ahi hanga kei lam pana pen ken tua kei i lam pana kei sangkah ka hih ciah sum ka khak lohna teng tawh kei le kei kineu ngaihsunsun a ka a sia lamah ngaihsunsun ka hih tak cianga ka genkhiat mateng pen ka lung hong nuam lo. Tua tawh kei pen lungkiatna ngah dektak. Tua teng pana ka nu le ka pa tawh khatvei kiho inah deihtaka gen inah kap khegawp mai ci ni, kap khegawp mai inah ka nu le ka pa kiang bang ci kem cih leh ka sangkah khit a kipan hong it zo lo a ngaihsun tawh kibang sa in nu le pa aw, tua dan ahi hiam nong ho dan uh ci dana genkhia mai. Ka genkhia tak ciah ka nu le ka pa kiang pana bang ci amau, tawng aw, tua dan mahmah mal khat zong om lo hi, kong ho ngeina mah uh hi cinah amau zong amau lam pana amau hong ho dan amau hihna teng hong gen. Tua teng pana pen ka nu le ka pa tungah ken a siatna limlim bang ci a hoih lo lam ngaihsutna pen nei nawn lo inah kimuang taka lungsim siangtho taka pen ka nu le ka pa pen nidanga ka it zah mah ahih kei leh hoih ka muh zah mah hoih a mu kik inah tua kipan pen ka kiho dan uh nuam ci ta nuam kik. Tua masiah pen ka nu le ka pa ka ho hanga pen hong it zo lo hi tam maw cinah kei le kei khasia ka sanggamte it zaw hi tam maw sum a pia zote khawng ci dana kei le kei khasia sia ka hih ciah kei lungkiatna ngah dektak ka hi ve. Tua hi cianga tua bang ngaihsutna pen i mimal sungah zong om thei ding e, mi khatkhat kizopna maw. Tua hi cianga tua bangte pen koi dan i gualzawh theih nading, tuate i neih loh nadinginah koi banginah feedback kipia ding, conversation nei ding cih a thupitna hong lak ning inah tua pen na hihna khat uh kong gen khak le zong a thuak ngam ding a kong upmawh ahih kei leh tuate hih i genna hanga pen phattuamna a nei dinga lamen ka hih tak cianga pen mi khat hong sam ding ka hi ve. Tua inah gentehna mi khat i sap takte tua conversation na sung bang ci hiam cih leh tuna gentehna cina gentehna gen pahpah ninah kei le Sia Cin Ngaih kilem lo ka hi ve. Kilem lo inah tua ka kilem lohna uh pen ko online khawng pan kilem lo mai tak hi mai thei. Lai khat mi khat i genna hanga lem lohpih thei. Sia Cin Ngaih pen ken mudah aman zong kei hong en thei lo. Tua pen kigen ngei kei leng pen ko ka lungsim va puapua leng bangzah ta inah biakinn sung ka tuntun uh hang amah ka muhsial pen kei a dia lunggimna hi den. Biakinn pen ka tun hanga pen ka lungnuam thei ngiat lo. Kei gimna tawh ka lungsim pen dahna tawh kidim den e. Bang hiam cih leh itna nei zo lote, launa tawh kidim den pen itna cingtak nei lo hi ci cianga itna cingtak amah ken nei zo lo ka hih ciang kei pen lau den e. Tua mah banga Sia Paul, Sia Cin Ngaih in zong kei hong muhsial a pen, Kimpung muhsial a pen nidanga ka kisiat masang vua hong muh dan a cikmah hong ho ngam ngei lo ding. Hong ho le zong pen hong kilawmsakna ciang hong ho ding ahi ve. Tua pen a piang takpi ahi ve maw, a piang thei takpi ahi ve. Ahi hang tua teng khempeuh i zawh nadinginah A beina dingin ah conversation ci-in ah feedback kipia in ah Sia Cin Ngaih tungah na deih lohna a hang, ahih kei leh na et theih lohna a hang pen note gel kikum dingin ah lungsim ki-ap kawm a Topa kiangah ki-ap dingin ah va samkhawm dingin ah, ei Sia Cin Ngaih hong pai o ci dingin ah, Sia, tua tawh kisai pen ken nong tua cih pen, tua lamah na lakhak ahih ciangah ken san haksa hi veng ci a kipan. Tua dan a gen ni, aman zong, ei Kimbo, tua kong cih pen tua dan hi, tua dan hi hong ci leh pen bang ci, tua dan a ka mawh, ka kimuhdahna teng khempeuh pen hong bei dingin ah a ngeina dan a ko pen hong kit kik thei ding, hong kilem kik thei ding. Ahi na, tua mah banga na gen ngam loh thu khat zong pen na gen lecin aman a theih loh khat zong na hih tak cianga pen amah in ah tua na gente hong kipuahpha thei. Ok, tu-in ah ka hihna hong gen ngam ding khat leh ken zong ka hihna gen leng zong a sang thei ding khat. Hih pen, hih piak tak ciang feedback piakna pen bang ci, appreciative ci-in ah mi khat tungah na lungdamna, tabaw na ciahna gen masa ding maw. Mi khat tungah conversation na feedback na piak teh direct a, ei, Mangpu, na tua ci deih lo kai maw, cikmah hun a na ci leh tua pen cikmah hun a na lawmte in hong sang thei lo ding. Tua hi ciangah pen hih feedback piakna bang kiphasak, bang thupi pen hiam cih leh hih a hoih lam ngaihsutna maw, appreciative ci-in ah ama tungah na lungdamna, hoih na sakna, a hihna bangah gen ding. Tua pen gen masa phot ding. Gentehna in ah na tua cih pen thupi tak ci maw, na mailam hong hih lai maw ci a kipan maw, tua pen hong pak taktak ing ei, ka lungsim tawh kituak tak ei, tua gen ding. A nihna, constructive ci-in ah hoih lo na sakna siangtho taka gen ding, lamawk phuah lo ding, lamawk phat lo dingin ah tua na cihna pen hoihsa kei veng aw, tua mailam ah nong tua ci dia, tua tegel pen gen ding hi ve. Tu-in ah ko takah hong sin ding. A mi khat, kha mi mahmah khat hong sam ding ka hi ve. Hong sin dingin ah tua pen i pawlpi sungah, na innkuan sungah, na nu le pa kikal ah hi ta leh, siate kikal ah, khangnote kikal ah a om leh tua kipan pen nei le hang pen nop mahmah ding. Hih pen mite in a nei ngiat ahi ve. A neih tak ciang bang ci, a pawl sung nuam in ah khat le khat pen ki-itna om. Tua hi ciah i pawl sungah zong pen mihing hi ciah kimu, ki-it den tawntung ci bang om thei lo. Kisia thei zel hi ciah tua pen kilem kik nading a bang ci, conversation, feedback kipiak kul. Tua pen kisam mahmah. Ok, tu-in ah tua kha mi ka sak mahmah ahihna zong ka gen leh zong hong sang, ka gen nopna telsiam ding. Aman zong ka hihna hong gen ngam kha ding. Thu khat thu nih hong gen ngam ding maw. Hehpihna tawh U Lianpi mai hong paisak o. Hih pen ken a hamphat nading a deih ka hih tak ciangah i pawlpi mite in ah a kineih maimai hi lo. Hih munah pen amau i personal innkuan vaite tawh kisai lo maw. Nang le amah na kizopna bek. Ahih kei leh tu-in ah bang hi leh khangnote lakah ka kizopna uh tu-in ah ken hong gen ding ka hi ve. Ka gen dan a U Lianpi in ah a nung hong gen ding maw. Hih dan ahi ve. A taktak ahi maw, tua pen mailam ah i neih ding. Tu-in ah U Lianpi pen, tu-in ah ko, conversation maw, feedback hong pia ning ei lawm. U Lianpi kha lai leh pen ama zong bang ci dia, migual nuam pawl hi in ah, hih yellow lamah zong pa lel, tu ciang khat veve te la red lamah zong pa nuam, red lamah zong hel nuam veve. Laklawh kei in ah U Lianpi a bel tua lian hi ci a, ama lam bang kei bang khensat hi kei, aman koi dan ah ama a kituak pen tam hong gen leh. U Mangpi, hong tho pak o. Ciamnuihna hi maw? Ok. Tua leh mipi lakah Sia Cin Ngaih in zong kei pen yellow hi inteh, phamawh mel zong nei lo ci-in ah mate. Tua mipi lakah bang, ka khala bang hi ding nong um maw, masa tua, kimpun tua thei leh pen man ding. Tua ciang kei le kei ka kingaihsutna zong om e maw, man ka kisakna. Hi in ah, hih pen red mate, power, you are right a ci hi in ah, tua khit zawh ciangin ah blue pen, den a emotion maw. Tua khit zawh ciangin ah white pen peace. Tua khit zawh ciangin ah yellow pen fun. Ok. A masa pen in ah tua ka khalang thei phot le uh cin a senpi ding e. Sia Cin Ngaih in yellow ci e. A dang e leh a gente, hong i kithuahpihpihte lakah hong thei pak ding. Hih tengah Sia Mung pen mate, ka sang siapi hi in ah, kum tan 3 pan tan 8 dong ahi tam maw sia? I kithuah mate. Hi in ah ka siapi taktak hi. Tua in ah sia nang bang khala hi ding nong um maw? A patna pen red hi in ah, ama thu bek thu sa pian, kei thu bek thu ka sa hiam, sikan nei, cih khat ci tentan, amau man kisa tawntung, mi khat le nih bek tawh zong lemsa lel, amau guak zong lemsa lel maw. Mi zahtak ding, ut ngiat makai ding a hoih, midangte theihsiamna tawm. Next pen, Blue ten in telsiam ding, ut ngiat, emotion maw, itna ngah nuam ngiat, lawm kisam ngiat, lawm deih deuh uh, a lungkim lohna a feeling dandan uh gen pahpah uh, kamnem tawh kigen leh lungkim pah, a nuamna feeling dan uh gen pahpah uh a, a lungdampih thu kisimsak kei leh heh khasia baih maw, kilungdampih kei leh, kithusim kei leh heh baih ci. Kamkhauh tawh genna sang thei lo uh, kamkhum bek za nuam ci. White ah pen, white ten pen hun piak kisam uh. A cihnopna khat limlim ahih tak ciangin tawm hun nong piak uh kul cih dan maw. Tua ciang thu khensat pah lo, a lawpna uh, a thangah lohna uh ahi zongin ah genkhia pahpah lo, tawlkhat sung ngaihsut khit ciangin ah damdam in ah semkhia pan hun piak kul maw. Amau guak zong senpi kisa lel, lawm kisam lo. A lungkimna uh, lungkim lohnate uh zong gen pahpah lo ah, ahi hang hong genkhiat uh teh a thuman mahmah in gen hi. Heh uh leh zong dampak lo, pau se lo, lamang se lo cih dante hi uh hi. Mi mawk phat lo, mawk gensiat lo, mi hehsak masa lo, mawhna ciamteh. A tawpna pen, yellow ten pen bangmah phatmawhsak nei lo. A nuam theithei a om ziau, bangmah ngaihsutna, geelna kician nei lo. Ahi bangbang tawh senpisak lel, phat ngai, phat deih uh. Mi khat peuhpeuh tawh zong kilemsuk lel, makaite, makai hileh thutaka muantak lo. Mi khempeuh it thei lungsim siangtho ci. Mai khat pen zong hong sak lai uh, U Mangpi. Sang in ah pen a tamzaw nai 8 bang hun a kizang ai cia siapa in ah a man bang ci tel hiam maw? Hello. Ok. Hiah lianpi tawh ko ka kithuahna, ka kithuah lo zong hong sawt ta zel in ah, kei kithuahna ciangciang maw. Kei bang lianpi ka muh dan pen white dan a mu hi. White dan a mu maw. Ok, Sia Cin Ngai in pen makai ding khong a muanhuai lo cin. Huai makai khong tel ciang kei lam e khong pe tangtang ven cin. Na sa peuhmah hi. Ok, a dangte na leh Sia Mung, Sia Man Niang Pin kei red ong ci ei, gilo ong sa pian hinteh, ci biang mah. A dangte na leh goi, a dangte ong gen lai vo. Palam i nei leh, palam. Ko kiveng ta khat kai ciang ua. Bang kha lai ding nong um mawh. A man, a man lo cih bel om kei. No i nong upmawh dan pen no zong no a ding a man hi pah maw. Hun tam la dektak pian ing ei. Ok. Khat ang gen pak o leh. Red lam zong om pianpian. Pa Mung in zong white ci ei. Ok, kei le kei ka kingaihsutna bel kei white a kingaihsut ing ei maw. Hinna khensat pakpak lo in ah tawh khit zawh ciang. Ka pau ding khong ahi zong hun tampi la maw. Thu khat ka gel le zong hun diktaka gel tawh ciang kei guak bek zong senpi lele maw, tua nga kei guak bek lele. Ok, lawm kei white kici ngei kei le kei. Oh, white hi na hang kei bang thuahna ciangciang ah yellow le red ang mu pian maw. Bang hiam cih leh khensat pah lo nang pen pau pahpah zaw e. Ok. Hi na. Blue ten pen red le, blue ten pen red le yellow ang mu cih dan hin cin ah. Ok. Ok, he. Tua nang i khala bel, nang i khala white dan hi ven maw. Tua ang tel leng pen ka cih dan ka kizopna vua pen ken amah nidang sanga pen telsiam baih zaw pah ding e. Ka tel masiah pen ken kei dan a ngaihsun den kei ding ka hih ciang amah telsiam thei lo ding e. A hang hi ama i khala den ka tel nak leh pen na khat peuh ken telsiam baih zaw deuh ding ci ni maw. Ok. Tuna amah uh hi na ahi zongin ah tua ka gen nop in ah hi feedback pen nang pen ing e. Hi na amah bang khala bang khala lo hi zongin ah tua kisap pen khala tawh zong kisai mai na hang. A kisam zaw bang hiam cih leh i lungkim lohnate maw, ei ngaihsutna nang ngaihsun lo thei. Tuna hi a taktak ahi ve. Nang zong dente kei muh, kei a nong muhna ang gen ning maw. Tuna appreciative lam ci ni na, ama tabawk ka ciahna pen ulianpi le pen mi it ngiat deihsak ngiat na hi ve. Na cih bang a bang ci dia, mi khat tungah na cih sai nak le la, na cih khat pen a tawm a tam, na cih khat tawh pia khe ngam lel. Mi iksik lo, mi khen lo ci ni maw. Tua takah thupi sa mahmah ing in ah. Tua khit tak ciangin ah, mi zong thapia siam maw. Mi pen na hih theih zah tawh sawnin thapia. Tua pen nang i nuntakna sungah kong deih mahmah le kong etteh mahmah khat maw. Hi na, tua pen a hoih lam maw, appreciate lam tuna, tuna bang ci dia, mailamah bang ci dia. Tua mun tak cia pen itna bang ci dia, mawk phuah lo ding a zong itna deihsakna mah tawh gen ngiat ding maw, tua munte zong, tua hi kei pen lawm pan sang thei lo ding. A hang mailamah kei lam pan kong muhna maw. Kong muhna khit takte nang zong na hihna hong gen ning na hi maw? Ken kong muhna pen tu na gente na kizopna bang mipi theih dingin ah, i group bang hileh kong cih zel mah bangin ah nang AY makai na hi ve. AY makai hi in ah thu khat peuhpeuh hong kikhah leh kei kai zongin ah group khat peuhpeuh ah mi khat in hong khah nak leh makai na hihna tawh nang i thangah thangah lo hi kisai lo in ah, makai na hihna tawh min kuamah ahih kei leh nang respond na khat nei leh cian tua pen hih group sungah a gamlum ta ding hi zongin ah thu vaihawm khat ta dingin ah makaipa in ah hong thukimpih hong theihpih mai cih tua pen kei lam panin ah lunggulh ing in ah tua pen tua dan na thuh loh pen ken nong thuh loh takte ulianpi hei tam maw, i kei bang ci tam maw ci a, a hoih lo maw na ngaihsun thei kai cia tua pen ken mailamah bang tua danin ah nang nong kikhel thei dia, ahih kei leh nang i ngaihsutna tua nong gen thei dia. Ok. Tua pen a man hei maw, a takpi hei. In ah hih tengah dawng pahpah lo cih dan, thangah lohna cih hong dawng pahpah lo cih pen a beisa tua Friday ni schedule hi in, page ah hong post in ci in ah. Tua laitak pen ka phone en man lo, WhatsApp pen computer pan kihong den a ciah noti kah lo zel e maw. Khat veivei tua hi in. Kimpu na khasia e. Kei zong zing ciang nai 10 in ang post sak ning e ci, nai 10 lian in post ing maw taw. Hi in ah, amah gente pen a man tua ciang kei lam pan zong ka dawn ding kisam hun ah mah a manlang zaw ka dawn theihna ding zong hanciam ding in ah, lungdam e. Hi in, den a, hih teng ang kiguah suksuk sak ciang mate, ka kipuahphat ding zong note a ding a, blue te a ding a, ka kipuahphat ding zong, yellow te a ding ka kipuahphat ding zong tampi mu ing e maw, lungdam e. He, tua pen tampi um lakah gentehna taktak kong gen uh ei maw. Tua hi ciangah tuna ken ulianpi in ah tua ama i hong dawn kina tel kai ve. Tua ciang man ama i problem pen hong gen kik e. Tua hong gen kik masiah pen ken la dong kei leng ken la thei lo. Ka lungsim ah pen ulianpi bang makai hi pipi a, hih man respond la respond lo koi dan hi a ci ken amah pen a sia mun ah kei pen na kha siasia e. Ka feeling bek tawh na om in ah ken na pau kha pahpah. Tua hi ciangah tua amah hihna pen ka telna dia pen feedback mate, amah tawh conversation kimu ding in ah tua ko i buaina pen a hang hoih tak kidong ding. A masa pen bang ci, ama i tungah ka tabawt ciahna pen va gen masa ding maw. Tua gen ning ei lawm, i hun sau pai pian in, toi le bai in teh. Ok, Kimpu, hoih ka sakna pen mate. In i pawlpi sungah zong teci pangte na hi zongin ah zani ko khangnoten thungetna ah teci pang om in ah Kimpu in hong zawn hi, Kimpu in thang pia hi. Ci zong amah hih theihna pen mi pen tha pia ngiat in a tum mahmah zong bang ci zawh liang hiam a ci e, kei bang khat veivei ka u ahi zong ka nau ahi phial zong tha pia zo den lo maw, a hiang Kimpu pen a kinai vet kei phial zongin ah, a kigamlapi ahi zongin ah tha pia, hanthawn thei cih pen i thupi sa mahmah in, kemnuten zong thei mahmah ding maw, tua ciang i tengah bawboihte ahi zongin ah a dang zong thang piak tam mahmah in teh, tua ciang kei mahmah zong thang pia maw, khat veivei ciang puak hong pan a gensiatna khong ka tuah ciang a ulianpi tua bang hi, tua bang hi ci-in ah tua dan a thang pia maw, tua thapiakna pen thang ngah mahmah ing. A hiangin ah amah kikhel ding ka deihsakna tawh ka gelh pen maw, bang hiam cih leh nungak buaih ngah ahi ve, buaih ngah in ah, buaih ngah tak ciangah, nau nemte a innkuan aw kizaih in ah nu le pa tawh muangtawng kizaih. Tua khit zawh ciangah current te kizaih ci ni. Amah ciangah a nu le pa om lo ciah khasia diai duai e. Nang kim tuang a lawm lawm. I bang peuh maw pasal vai kei ta kei tu nang. I ka ci ka lungsim sungah pen na hawm thuah mahmah maw. Kei bel, kei kiang ka ding zong buaih ngah, kei kiang ka ding zong kuamah nang kizaihpih zong khat bek zong okay a ci ding nam kai ciangah. Na khawl bak aw dena ka kha lang tel lian nei cia tuna amah na tua he amah tun pen amah pen ia lawm kisam deuh in tua khat pen khat veivei pasal i tak ciangah maw khauh din pi sungah deihtaka i kap phial zong khitui khong luangsak nena pah lo ding e maw. Ina kisap le lupna tung khong kap sim ding. Tua khat pen mu pen ni ngei tua ciang, mi tung pana mare respond khong khatvei ciang nasep nop pen sem ding ulianpi in hong dong kei le zong thang pia hi pah maw. Tua ina, tua ciang kong deih lohna om le ken i banga le kong gen khit zawh sawt ding e maw, i kikhawh zawh sawt ai cianga a yang dena ka cih dana pasal i tak ciangin ah khauh ding, emotion pen tam paisak lo ding tua khat deih ing ei. Okay. Tua ka deihna lianah tua nang kai kei khala tong gen pian ci ni maw. Ka ciang kei deihna lianah a tua na khawl pak aw ka gen nop pen khala zong nang ong tel ci ni maw. Tua khala ang tel na cia tua pen nang kei khala ang tel na cia tua pen thapia ci ni maw. An tua ka deihna kilem lohna munah gentehna nang le kei kizopna munah nawngkai na sak, na lungsim a nawngkai na gen ngam lo thute pen tuna ei conversation i cia tua pen nang ong gen khit in tua pen kei kiphuahphat nading tua ding zaw. Tua teng lian zong i pai tun gentehna nang nitak nai 9 khong a lai ang khak in ken dawng pak lo ci ni. A tua pen na khasia e. Lai sau piang khak suk e maw. Tua bang khasia pahpah lo ding tua hi. Numei. Hi lo. Numei lai zam lo maw. Tua dan a ci ziau lo, tua pen a man dan hi lo, a pai dan pen. Nang tua lai kong thuh theih lohna hang pen tua dan, tua dan hi na cih ciang pen ken tua buaina pen kei a ding pan a zang mahmah. Tua ciang nang i problem pen nang i ong gen ding, ong explain ding zaw. A pai dan. Hih conversation a khat le khat kihona. Ken a tana, ken lai hong khak, kei khasia hi ta ka cia. Tua kimaw, tua khasia ken ci dan hi lo ding a. Tua kong khak lohna hang pen tua hang hi. Tua nong khak pen ken nong kaisa ka ciang khak ken ci dan pian a maw. Tua dan hi pah lele. Ka ci ciang nang i khaksa chet teng a vekpi a nong khak deuhdauh hang a pen, ken deih takpi a tua ding a tawh ken hong buaipih zo lo, tua hi tak ciang a. Tua bang a nang kha sese lo ding, ulianpi ka lai post, post ding kong cih pen post nai kei ve te aw. Dan, okay, kim zing ciang post ning ei. Kei a pen tua dan hi ziau, lui in tu sin maw. Nang pen hong thusim lo na hiam, bang na hiam, thang pe lo na hiam, ci-in a. Deih taka, Latin number 119 dan a nga suk tak ciang a sen pi. Okay. Pai na pai lo lo. Ka gen nop tel taktak nai kei ce. Mai lo ma. A tel taktak dingte kikuppih ni mai hun sau ta na. A gen nop a bel tel siam mai. Ka gen nop na taktak in a. Hih mi khat pen ei hang a khasia hi ta ahih ciang a, ahih kei leh mi khat pen ei hang a lungkim lo hi ta ahih ciang a, tua pen amau i lungkim lohna hang pen en mi tungah i lungkimsak kik nading tua pen thapiakna le tua hang hi ci a, amau khasiatna pen en behlap lo ding in a, a lungkim nading uh a en ei lam pan a maw, a i hih khialhna pen tua hang hi ci a, thapiak pen amau tua kisam hi zaw ka gen nop. He, tua nang va behlap lo ding in a, tua ci ken ci gamgamte pen conversation hi nawn lo. Tua hi ciah i deih taktak in a, i khasiatna i hehna pen ken hong gen, tua kong gen pen tua hang hi ei Kim, tua hang hi ei na telsiam, tua pen a kisam hi zaw ka gen nop. Tua om le pen ken nang tua cikmah hun a khasia ngei nawn lo ding, tua dan nong hih le zong. Gentehna, Kim, tua kong khak theih loh pen tua dan a kei buai ka ciak ciak kipan nang i hong explain lecin ken mailam ah zong, oi, ulianpi pen buai thei zel mah ei, hong thuk lo pah lo hang, hong thukte hoih tak hong thuk ei. Ken hong thuk kik veve ing ci a kipan he. Tua hi na hihna hong gen ing ka cihna hi maw. Tua a thupai zia tua dan hi in a, i pawl sung zong tua dan in a kilem lohpi, kisiatpi i neih kha le tua bang in a, Pasian thu tawh kipan ta ding in a, itna tawh kigen ding in a, tua bang in a conversation nei le hang pen bangci ding a, i kizopna nuam mahmah ding hi ci maw. I hun tua zah ci ni in a. Mailam hun a Topa in a zang siam ding in a mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen aw. Tu-in a nai, okay, mai hun sehna, eu heu lam panin a, a zasak hi ning maw, tawpna la ding, lamakaite na kiging un la tu-in a, chairman te hun a pia hi ni. Mai hun sehna nei pak ning ei le aw, mai kal ah la pawl hong saksak ding in a, Tang Sangpi tawh, Thang Boih tawh, Thangpi tawh, Tang Tuang Khai maw, Kho Bawi tawh tang in a, la pawl hong saksak ding hi. Tua khit ciangin a, ZBC, hih teng ah keyboard, piano hong kitum ding in a, tua ZBC nambat dotna maw, tua dotna, tua om ding. Tua khit ciangin a, general knowledge hong gensak ding in a, Lia Kim Kim, limsoih siam pen ai kha tam maw. Tua khit ciangin a Bible action ding in a, Sanuai nupi teng amau i deih penpen Lai Siangtho mun khat maw, tua hong piasak ding uh hi. Tua khit ciangin a duet hong saksak ding in a, Lia Cing Lek le Lia Nem Nu. Tua teng hi ci le lungdam ei. In a, tua khit ciangin a mai kal ah mate, huai man ciangin a khangnote, pama BBC a maw, Setapak a futsal va kimawl khawm ni ci, a kuamah ciat hih teng panin a live pan hong en kha ta hi ta le mate, hong pai kim un, kimawl kim ciam ni ci ken tua hong zasak nuam ing. Hih khangno hun sung mate, hun nuam takin a hong zatpih nu le pa kuamah ciat, biakpa Pasian in a thupha hong pia kim ciat ta hen. Pawl sung tawh kizaksak ding om a le hun om nawn kei a le lamkai teng ding to un la, tawpna la, tawh hun zawh lungdam kohna nei ni. Ok. I vekpi in, lamkai teng ding to in, hong ding to un la maw. Khum ngaungau a cih tawh, tawpna la sa dingin a, tawpna thu ngetsak dingin Siama Niangpi sia ni maw. lamsuk lamto a, khuaute nu zel in, khituite nu zel maw. Khua vawh sung na pai a, khua mial naw song, amah nang hong ompih, amah nang hong it veve. Music te tumin hong phat ni, tuate lamin hong phat ni, kong ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawh pekpang, kong sapna nong za hi. Kuamah lawn om ngei lo, mi phakte na lawm, suangtawh then ding numei, a mawhna na maisak. Meigong nu sum piakna manpha na sa hi. A paktat numei nu na khia pen na nangsak hi. Music te tumin hong phat ni, khutte lamin hong phat ni, kong ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawh pekpang, kong sapna nong za hi. Ciktui bang ka ngei lo, kei nong itna hi. Guntui bang a luang pen, nong hehpihna hi. A lian pen gupkhiatna, kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in, a niam pente nong it hi. Music te tumin hong phat ni, khutte lamin hong phat ni, kong ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawh pekpang, kong sapna nong za hi. Thu ngen ni. Mong nei lo a tawntung a kote hong it vantunga om kote Pa Pasian aw, ka thungetnate uh nangmah nong dawngin a kipatna lai zaw a tawp dongin nong makaih manin zong lungdam hong ko hi ung. Tuna zong inn ciah ding ka hih manun lampi lamkalah na Kha Siangthote tawh, vantung mite tawh kote hong makaih ta inla, kal thak ah zong Topa ka sepna ka bawlna nangmah minthan nadingin zong kote ka omna ciat ah hong makaih inla, mai Sabbath ni-ah cidam ludamin ka kimuh kik dongun nangmah nong makaih ding deih in deihna khempeuh ka Topa Jesu min suang kong ngen hi, Topa Pasian aw. First. Hello, hehpihna tawh cameraman te mai-ah man kizaihna hun khat nei pak ni maw, cameraman. Thang Boih, hehpihna tawh.